iti tunggal pitik ki puso, kada gururay nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nagapuam Darren. Iti balay da Cheryl, mama. Nabi na nun ngayon bagakan kaalipata mo day jaya babae. Awan pang kapo anak. Tapno di patak, mama. Ayatak ni Cheryl. Kagurgurat tinagtautan na a pamilya. Iso at kayat nga iso ti maasawam. Anya nga mi tinakabasulan ti pamilyada, mama. Tapay at tumuknot sa jilangit igura yung kadakwada. Saan mo narumbang amon pay? Tinapatang. Lipate mo day jaya babae. Tama nga numahay bladak. Lading itak, mama. Ngam saan ko am arami ti manglipat. Iti babae akayat ko nga idatag iti nadaag nga altar. Nakaawag ka mati ha. Kaputa, agplay takton no bigan nga agawid dito Pilipinas, tita. Anya, agpaisuhi ha. Yes, tita. Nagsayatan, Lukas na. Iso ti mawagak, tita. Ta, kayat ko kumati dumawat ti pabor kada kayo. Sige, ibagam no niya day takit daw mo. No, masango yo. Kat sabaten dakto ko makinidarin iti airport. Ta, ado nga min ti bagahit, tita. Day ka na kayam. Sige, awan parikot iti day ta. Umay da kanto sabtan kinidaren inton pigat. Anya? Kayat mo nga intan tumanan agpasyar inton bigat iti park anapananta idilawas na, Darren? One sweetheart. Tanaragsak kapag pasyara ni Jay. Makaikat iti stress. Sige, oray katawan mat sir ko iti trabaho kinton bigat. May kantulat tangarod dagasan dito balayo sweetheart. Sige, Darren, orayon kanto nga rod. Alangarodan. Tadapi pa panak. Bye, sweetheart. Bye. Oh, sino ba na diya kinasarita may ti cellphone, anak? Ni Darren, tatang. Anya man ang timbagan Engkanto ka naman ang agpasyar inton bigat. Tamo na nga awan sir ko iti trabaho. Iso ngay nawis nakmanan. Kanayon ti panagpasyaryo. Gapot na mahilig unay ni Darren nga agpasyar, tatang. Anya ti kunayo, mama. Sumangputan ni Miles ito Pilipinas inton bigat. Wad iho. Kat kinid daw na at atatimang sapat kan kwa na ije airport inton pigat. Diyak masango, mama. Nadapapanan mi kini Cheryl inton bigat. Adya. Ay, sana mabalin adi kakado ang mapanmang sapat kin ni Miles inton pigat, iho. Iso nga awagam ni Cheryl. Kat ibabawim tilakat yung inton pigat. Mabainak no'y cancel ko, mama. Tasak tinangawis king kuana. Tanapat patag ka diti papanan nyo adwa. Ngam ti pangaw-awisakan ka. Relax, mama. Saan kay ko mangagpungtot akas na? No di mo kayat nga awagan ni Cheryl, mapanak iti palay da amang ibaga asaan kayo amatuloy iti papanan nyo inton pigat. Anya? Katamangan no saan lang nga ti inak padang ibabawi ti lakad nyo ti aramidag. No di kat masangok dahi ti apapai. Anya pa iti aramidan nyo kas pangarigan no makasango yun ni Cheryl, mama. Lading ita. Ngamtsak mapalin nga ipagakan ka. Isong agpili ka. Awagam tinobyam kat si kabis mo ti mangibabawi ti lakad nyo. Wando, siya ti agtignay. Sige, hawagak ton, mama. Tadakdakas mo't no da kayo timang cancel tilakad mi. Hello, Darren. Apay ngay mawag ka? Kaputa, makancel ti papantayin ton bigat. So ngay nawagan ka. Anya? Tapay, Darren. Ada ka di napatag asabali a papa namin ton bigat? Ada nga ron.
Sorry sana matulit ilakad ta, sweetheart. Okay lang. Ngam, saan mo ka diyan nalagip adagos tinapatagalakad mo inton bigat? Isan nga ron. Lumakay kanda rin. At dansamat ng kabaw mo. Darren, alis to ang atag pelas. Intan, tama nga nagururay itan ni Miles. Aguray bit, mama. Unay kitinti anak ko. Ay na, nakarkaro pa yung iti papay na sukat. Hintayin, mama. Ay, wow! Limtaw, ti kinagwapo, biti na itaasuot mo, iho. Kat sigurado, maglatlakit ni Miles, iti na ita kinagwapo. Sigod ako matagwapo, mama. Ay, sa bagay. Gam, di mo amo tinagpili, itinayat mo. Anya? Iti na ita kinagwapo. Taychay pay lang at Cheryl, tinayat mo. Gapo tayo ti pakarek na kiti ayat, mama. Gapo tayo sulang ti makit-kita, mababay. Ngam no makitam ti kinapusaksak ni Miles. Oh, tiyakla mo no din to agbaliw tirik na may tinopya, iho. Agyaman nagti umayo pa ng sukon kanyak ije airport, tita. Darren. Ket tapno makapag-iniliw tayo, agdiretso tayo pa lang iti may sasikat a panganan. Sana na, Miles. Darren, damok ti agawis. Ket tiyak kaya paayon ta. Iho, idiretso may ti ayaw yang tapang panganan. Ije ti pangaldawan tayo. Nangag mo, Darren? Huwan angag ko. Katno isuti ko na ayo. Ije nga ro ti papanan tayo. Apa yang may kulkulang ka? Hanya di pampanunodam. Benar, ada ka di parikot mo anak. Ha? Ay, awan tata. Apa yang arod, anak adayo tinakaiturungan, timatang mo. Maburbur siya anak lang amin. Diyak maawagan ni Darren. Amangan mo't nulubat ti silpon na ah. Diyak amo nulubat ngagpaiso. Wano inranta na nga in-off ti cellphone na. Amangan no damot kamiting na. At di na ka ti madisturbo. Iso nga inidab na ti silpon na. Sapay la ko matakas ta, tatang. Anak, saan ka kubaga gipapa ni ti sabali? Ti saan mo pa nakawag ni Daryl kat amangan no da napatag agapo na. Laglagi pa napatag ti panagtalag. Tapno saan amayaw awan ta panunot mo. Iha, napanan ni Darren. Napan iti nagluganan tayo, tita. Adda kan check-upon na iti makina. Ayun gayam, tita. Adda ka din nobya ni Darren? Ha? Ay, iko Anya nga tati magkaka. Oo. Apay akit kita andak matlatang, tita. Kunak, adda ka din nobya ni Darren? Ha? Ay, awan pa, iha. Awan pa, amok anobya na. Wano, ar-arman na kunak kuma. Iti dayjay akinataar na? Awan pa'y nobya na? Awan pa, iha. Tawan pa'y matinyab amo na kanyak. Amangan mat ngamin yung napili, tita. So nga, awan pa'y nobya na. Saan mat? Iti pa na kunak. Hanggang tiyakman amo. No, day nururay na. Iso adi pa'y nagbiro. Iti arman na, iha. Ulit tagyaman, ti panang sabat ken panang itulod yung kanyak dito'y balay, Darren. Nakaragragsakak launay. Tada kayo ti imo na anak kita ken nakapulapol ko iti kaadakon dito'y Pilipinas. Awan na niya, mana Miles. Ay sige, yun na ko na itidugan. Tay-tay pa alimugan ni mama. Mabiit lang. Ada ka di pa ibagang Miles? Mabaling ka din agpa-picture ta pa ibiit. Ag-selfie tamat Ta napya lang apakalaglagi pag ti panang sabat yung kanya. Sige man laangan. Okay. Alright. 1, 2, 3.
Deta, waki-waki Darren. Una. 1, 2, Oh. 3. Saan kun to apuls amalipatan da ito yung aldaw Darren? Nakaragragsa ka. Adaing pa sa kanya kaladawan ni Mary Ann iti messenger ko. Hindi mat miles na ito eh. Kaduwanan ni Darren. Anyamanan day takit kita, dita cellphone mo. Ni Miles tatang. Iso da ito eh. Kitaan niyo. At agaya man dito'y Pilipinas. Kat dadon niya agi da kan Darren tinapan ng sabat kan kuana iti airport. Nagpintas ni Miles iti day taladawan dakin ni Darin. Isumat lang nga yung babawi ni Darren ti papanan mi ko ma. Sinabat na gayam ni Miles. Kinaubingan na ni Miles. Katidag balasagan, kaya't ni Agida nga isutarman ni Darin. Ngumdi nagbayag, isumot na di papanda hi Amerika. Day tala ang naituloy ni Doña Agi na nga alukuyan ni Darren na mangaram kay ni Miles. Tanya ko matipagnanagam no kasta. Uray mangkat sugsugan ni Agida ti anak ng arman na ni Miles. Apay madanagan ka anak. Siyempre madanaganak. Diyak kaya't amapukaw ko ti ay-ayat at tatang. Di mat agtalag ka kenkwana. Wen tatang. Pues awan nga ti rumba nga pagdanagam. No talaga ngay ayatan na ka. Saan to Apolos apasuliso iti sabali. Nagpintas at talaga ni Miles iti dayto aladtawan ta kinitaren. Bagay ta ko maunay dois dati agayan ayat. Mama, ano tayo nakikita niyo ti cellphone niyo? Ay, dayto madladawan nyo kin ni Miles. Ngayon pasa na iti messenger ko, iho. Kita, Wan man, mama. Aywan. Iti nag-selfie kami adwa. Agbagay kayo na, iho. Nagpintas ni Miles. Kantang gwapo ka mat, anak. Ngam. Adan kaya na yat ko, mama. Ay, mas bagay kayo kin ni Miles. Ngam iti tay Joy at Cheryl. Hawan ti mariknak nga ayat kini Miles. Iso di lang mabalin. Isardang yun ti mangyar arit kanya. Ibagbagaklaan. Mas bagay kayo kin ni Miles. Ngam iti tay Joy at Cheryl. Mama, awan binagayan no ti puso ti agtikdar. Mabit lang, umaya kon. Naimbag nga oras mo, Cheryl. Darren, apay ngay may ka. Apay ka sa tisaom. Di mo ka di kaya ti yaay ko. Sige, nagawid ako. No di mo kaya't makita na. Aguray ka. Saan ka ngagpasog na dakasta? Sige, sumrat ka ta dito itaw nagnagsarita. Agyaman na. Tiyan mo kita yan, no di na kayatan apastrikan. Agtugaw ka. Agyaman nakmanan. Isumat lang gayam nga imbabawim tilakad tayo di kalman. At damat gayam na paniyo sinundoan na pintas abalasang iji airport. Ammo? Di mo ka di amo naglapayag ti daga ako nada. Iso adinak mapagilimedan Darren. Ni mama, tinangpilit kanya kasabatan ni Minimals iji airport. Tay sukano tikid daw na. Kat, kayat mo mat? Gaputan na pimpintas ni Miles ngam siya. Ay, iisaan mo't napinpintas kalata ngam ni Miles. Oo, di nakman bula na kasta Darren. Aman, napinpintas ka ngam ni Miles. Tas ika, ti ayatan. Agpaiso? Promise. Cross my heart. Till death do us part. Malawanan, mamati akon kan ka Darren. Agyaman na. Kunakmat king kaiden. Asika lang ti ayatag. Kat awanan iti sa balay, way. Anya nga ro ti gagaram tay may ka.
Gaputa, mailiwak man din ang makakita keng ka. Iso ngay maya. Adula amin nga ibagbagam. Man, pudno ti sasawag. Ayun gaya minton Domingo. Matuloy ton ti panagpasyat ta. Agpaiso? Amang ano ibabawim tumanan? Promise, saanan. Urayan niya piti baganto ni mama. Matuloy tulat ta day chay. Anya? Ito Domingo ti kasangay mo, Miles, iha? Uwan, tita. Kan adan nakasaritak a catering services amang isagaanan to tinabak nang apagsasangwan tayo. Agpadaya ka? Of course, tita. Taado dagiti gagayim ko akayat kumot nga imbitaran. Dakay to kinidaren ti kang runaan lataas nga ilik, iti kaaldawan ti kasangay ko. Aniya? Kinaubingak ni Darren, tita. Kat sipod idi ubing kami, kat agkayim kami. Iha? Anyan? Nasaysaya no nalablabas pa'y kumangam agkayam ti estado yo adwa iti anak ko. Ada iti anak yu ti baraha, tita. Alangon nga rod asyak a babae ti agrayong. Sabagay, ang payam, takasaritak to ti anak ko, iha. Ada kada kayo no kasarita yu, tita. Tay ko nakon, ada kinidaren ti baraha. Sa dino tinagapuam, Darren? Iti balay da Cheryl, mama. Anya? Ijay madan? Ay, di ka kadi maumumang agkaraapan iti balay da? Numaumaak. Kat kasla maumaak matan kini Cheryl ang makakita, mama. Oh, adula amin. Eh, sige, mama. Agpadalas ako. Mabait lang, adapay bagag. Ano ti bagayo? Iho, kuna ni Miles ngayon ton umay at Domingon ti kasangay na. Kaya man niya. Anya ko man, no kasta, mama. Kuna na nga agpadaya. Ada nagkasarita na akitirer amang isaganan to iti nabak na nga pagsasangwan dagiti amin at mapuno. Anya? No kasta, ado dagiti impeteran na, mama. Juan iho. Ngam kuna na, asikan tulat ati kang runaan asa nga ili na iti kaaldawan ti kasangay na. Anya? Taapay asyak, mama. Gapot ta si katibilang na a best friend na. Anya? Da kayo atwa idit ang kagayaman. Kat day di asingat ti panakilangan na ka kat saan ang nagpaliw iho. Sabali ide, kan sabali mo't itan. Iho, napintas ka na sayaat ni Miles. Bagay kayo atwa. Nga, iti day chay at Cheryl. Ha, tsak kaya tayo papaya para kan ka. Please, mama. Didak idoron kini Miles. Taamuyo mo't nga ni Cheryl ti ayata. Ibagak mo taan. Tsak kaya tayo papaya para kan ka. Siyak ti mga ikawas king kuhana. Sana da kayo. Iso adidak isuro. Atula amin. Diyak ko matandar iti kasangay na. Tada papanan mi kini Cheryl. Tinagpagkay bladan, Daryl. Sige, mama. Dita kayo. Daryl! Agsubli ka ditoy! Agsarsarito ta pailan! Darren! Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Apay nga wan mat jay dua kalakyan na kalding tayon. Wano, nakagharot da ka di? Saan? No diket inlako kida. Asino ti gimatang tatang? Ni Miles. Ngimimbaon na ni Wilson. Iso ti may gimatang. An-anuan ni Miles ti kalding? Nayon ka no ti partyenda inton kasangay na. Anya? Kaanon to aya ti birthday na tatang? Inton Domingon Samet. Iso ti imbaga ni Wilson. Sigurado nga imbitar na lakit din ni Darren. Ay kilagid diya. Tanagkaumingan da nga rod. Kan nasingid da nga gayam.
Sana nakasla idi ubing datilin ng tatang. Sabali idi kan sabali matitan. Agimon ka kadi anak. Ay, saan tatang? Apay ko mga agi mo nak? Idin to tawan mat relasyon da kan Darren. Mabit lang! Umayon! Adda tita. At naimbag na oras yun. Kastamat kad ka, iha. Umay ka, sumul ka. Agyaman tita. La, agtugaw ka, iha. Nakaubay ka ba? Ada ka di napatag agagaram. Nagpaarami dakmet laang ti imbitasyon ti kasangay ko tita. Ket gaputa malamsak dito'y balayo. Iso di magasakon. Tapno may paimak a personal ti imbitasyon ko kada kayo kinidaren. Iha, rimwar ni Darren. Iso syaklatan ti magawat iti imbitasyon na. Sige tita. Ket namnamaak ti idadar ayon to kinidaren. Wan, iha. Namnamaam dayta. Birthday mat kayam ni Miles inton Domingo, Darren. Wan Cheryl, ket kun anak ano ni mama, asakto kano ti kang ronaan asa nga ili na. Inkanto nga rod Uray ta, saan talat ta matuloy iti papanantay inton Domingo. Jack mapan, sweetheart. Tapay kumadi ka mapan. Idin to ta namnamaan at ipapan mo. Kan ko na sikati kang ronaan a bisita na. Napatpatag ka nga adayo kanya, ngam iti dayja a Miles. Di nakman bulaan na kasta. Ang mga nukon ko namlaang dayta. Ngamtikin agpaysuna. Kay kayat mo mat no makapan ka. Tapag duha-duha am ka diti ayat kuking ka. Maawatak matkit di numapan ka. Kinaubingam ni Miles. Kan nasingit kayong agpagayam. Tay ko na akong Cheryl. Saan ka mapan? Tanapat patag ti papanantain tong Domingo. Ngam ti idadaraay ko iti kasaangay ni Miles. Apay nga itakalaang sa dino tinagkapkapwam. Di yun damagan mama. Tamang agungot kayo manan. Nagkapo ka kadimanan iti balay da Cheryl. Mabisinak mama. Sige, dita kayo. Tinak man ni kusin. Mabit lang! Apay mama. Imbay ni Miles, kat si Katerina tana, ngamawad ka. Kat anya timbaga na. Imbay na inta timbitasyon ta, iti dadar ay tanto iti kasangay na. Kunang bet asaan akon nga umay ijay. Saan na mabalin? Apay kumasaan na mabalin mama. Gapo tayong panamnamak ti dadar ay tayo. Kan, atayong paripirip ko iti kankwana, panggap iti panagpagayam yung. Kat nakababain! No di mo sabayan day di nga ibagak. Kat, anya timbagayo kini Miles. Ibagak? Panasaysaya at no nalablabas pa'y kumangam agayam, kilangan langan nyo adwa. Kat kunana, nga ada kanukan katipara ha, iho. Anya, Iti tayo di asungbat na. Dakol, tinamnaman, o agrayo kakankwana, anak ko. sorry mama. Ngam awan rantak amang sukat kini Cheryl. Anya nga tatiramidak. Tapno maya sidag ko tirik na ti anak ko kin ni Miles. Kasano nga tama pagsinak ita kin ni Cheryl? Amukon. What? Apay ka tinasan. Arabitak tinapanunot ko. Ipamuspusak ti panagkuyong da Miles kantanen. Kat kalpasan na. Ang lilawag to ni Cheryl papangan itipirak. Ni Miles, isot yung mawawag. Hello, Miles, iha. Ada ka din ni Darren dita tita? Ada, nga matay ti panyo, tagtiktikos. Apay ka di. Agpakadwa ako makenkwana amapan mangipalo update di order ko aletsyo na para inton bigat akasangay ko. Ay, payat, may ayon kanyak tikasat.
Hello, tita. Dangdang ka di pailaang? Ay, wadi ha. Nala, bayam. Tay pagaktokin ni Darren, apaman arumor iti banyo. Okay? Ay, nagbayag namin nga agtigtikos tay chay. Nakarkaro pa'y nga iti papay. Sige, pakibagayon tulat ang arudan, tita. Parang no, kayat nakakuyugan. Ay, kayat na, iha. Apay kitinasaan. Tawan mo't amo ko napapanan na iton makadigos, tamalamatan. O may nagtulat ang arudan daw, asan dito'y balay, tita. Wadi ha, urayam latan. Sige nga arudan, tita. Bye. Bye, iha. Lanchakon. Ihangar ko tapno saan ang makuso. Nay, kabarbado ka di mananday ta plinan sa makawas mo anak. Wan tatang, nakurso na daak da ito itay na panak ijay mall. Isunto ti pagbadok inton bigat. Nay, papanamin ton bigat ka Domingo man. Adalakad mi kanidarin inton bigat tatang. Ngan ingkam to pa'y makimisa nga umuna. Iso nga gimatang iti kabarbaro man na nakawas ko. Kastagayam. Parang matuloy yan tatang. Da ka di pa nagduwa-duwa matuloy. Gabuta kasangay ni Miles apagayam na inton bigat. Ang mga agbaliw man ang tipanunot ni Darren. Saan mo't nga ta anak ko? Sapay la ko matatang. Urayan nak ni Miles iji balay da. Tada papanan mi, mama. Wadi ho. Agpakuyog kanukan ka, amapan mang follow up iti inorder na aletsyon. Apara iti kasangay na inton bigat. Ewa na, nga murumabiin. Kat amang adayo tinagordera na iti lechon. Apay kumano rumabiin. Mabutang ka? At damat bukod yung alugan amapan. Kumakat sa paan ng tulatan ti mapan mabigan. Ay, tiba't dala ka yung kini Cheryl aya inton bigat. Ha? Uwan gaya man niya. Ay sige, in kamalatang arudan itaki ni Miles. Nala, inkerwaran jay lugan mo iti karay. Damapan kayon, iho. Saan na talaga nga agring ti cellphone ni Darren? Ano muna kat importante ko matibagak kan kwa na. Anya nga tanong ni mamang na ti awagak. Kat amok no apayasan nga agring ti cellphone ni Darren. Saan nga tamat nga agungat no agsaludsudak lang? Awagak man kiti. Adeta. Agriringan ti cellphone ni Doña Agida. Hello, Cheryl. Nakaawag ka ba't, iha? Doña Agida. Ada ko madamagak. Ha? Ayan na dyan, iha. Di mat agring ti cellphone ni Darren. Iso nga da kayo ti inawagak. Ada ka ti ni Darren dita? Awan pa'y, di pa'y simpagpan. Ha? Napanan na, Doña Agida. Apaya, di pa'y simangpat ako nayo katrabiin. Siyempre, papandabat nagpasyar akin ni Miles. Anya? Nagkuyog da ka ni Miles? Wan, itay nalawag pa'y lang ang nagpakadadagan niya. Kanungi, aging kaita, ina pa'y nasimpagpan. Anya? Abay, agimon ka? Saan, Doña Agida? Awan mat relasyon da Darren kan Miles? Di ko na. Ha? Apay akas ta ti sa uyo. Uno, lukluk ko anak ka din ti anak yo? Abom, hagkaubingan na darin kan Miles. Idagbaro ti anak ko. Rimusing tayak na kini Miles. Nadismaya, idinapanan nagnaad na Miles kan ti pamilya na ija Amerika. No kasta? Nagsubli ti sigod arik na ni Darren ka ni Miles? Itataadan dito'y Pilipinas? Wan, Cheryl. Iso ano siya kay Kisika? Lipate mo ni Darren. Anya? Agyaman na, ta kinayat mo ado magasta pa ilan dito yung restaurant, Darren.
Idirekso ko may tayan tilugan ni Jibalayo. Ngam ko namot ang mabisin ka. Iso makapilitan ng sardang ko tilugan ta. Sige, manganta nga raw din. Ne, nagatunda gito yung in-order mo. Gaputa sigurado ang maimasak ita timangan. Pasikat ka sangsangok. Sige, mga tangarudan. Tagawit ang ton, numakapanganta. Auwan Darren. Maulawak. Apa yung sardang mo timangan, Miles? Kasla. Pulpulikos di pa nagkitak Darren. Anya? Maulawak. Imbaglaan ta na sarapa ka. Amang ano, naitupak ti ulom di ta simento. Agyaman ang panakasarapap ganyak Darren. Sige, ipang kayo ospital. Diyak kaya. Itulod na klatan ni Balay. Sige, tangarudan. Paisupot mo latan dagiti in-order ko at iawid mo to. Ay, saanan? Umaykan, agawid tangarudan. Saan latang agring ti cellphone ni Darren? Ni manandon niya agi dati awagak. Makaammuditan no agungat iti pan nakasingak iti turog na. Kaya't ko ang maamuan no nakaawid doon ni Darren iti balayda. Adeta, agriring ti cellphone ni Doña Agida. Hello, Cheryl. Apay ngay mawag ka manan. Pasensya kayon Doña Agida. No nadisturbok ti turog yo. Tsak pa'y naturog. Apay ka di. Kaya't ko lang ang damagan no nakaawid ang ditabalayo ni Darren. Saan pa'y? Anya? Edi kastoy nga oras? Rabiin, dandanin pumarbangon nga di pa'y nakaawid ti anak yo? Naturog siguro na, iti balay tabayis. Pampanunutak matkit di amapan ko kitaan, iti balay da. Tani, matanagan apan. Mabalin ka diya sumurotak kada kayo? Pabalhin, tapno da kaduak. Umayak nga rod Doña Agida. Sige, bayang taw may kadawasan di tabalayo. Tadua at timapan ni balay da Miles. At kapag kay dyan naturog, ti anak ko. Sige Doña Agida, agi amanak. Umayayon kanya ka talaga tigkasat. Umubran na kiti plano. Himbag tanayawa kita ni Darren anaulaw ni Miles. Kat indunod na iti balay na. Kan himbag tingkawit pa'y lang ni Miles ti anak ko. Tapno makita to ni Cheryl ti kotse ni Darren iti balay na Miles. Kat mapanagnakan tanto. Akas lapod no dagiti amin ngay pagbagakin ko na. Akas latan relasyon dagiti tuwa. Ay, asidag ako ni tibalit at Cheryl. Sapay lang kumaa. Napalubusan ni Ramon ti anak na. Itikas lapan ang sapol ni kini Darren. Anya, iti kastoy nga oras, daw asin na ka dito'y balay, ni Doña Agida. Wan tatang, ada na patagunay apapanan mi. Sa dino, In kami ti balay da Miles. Madanagan mat ni Doña Agida iti anak na. Di pa'y nagawid iti balay da. anya, apay nga ron nga iti balay da Miles, ti papanan niyo. Gapot ay suda ka no tinagkuyog ka ni Miles, tatang. Katatapan ni Doña Agida nga imiyan tinobyok iti balay da Miles. Anya, ne, apay luklukon na ka ni Darren. Kaya't ko ama panagnakan. Nupod no wano saan aluklok ko nak ni Darren. Isu akayat ko ti makikuyog ka ni Doña Agida, tatang. Ne, ada nagsarding alugan iti batog, anak. Sigurado lakit diyan ni Doña Agida day giant, tatang. Sige, Inakwan. nagan-anad kayo. Kung sapay la kumata sa napudno nga da relasyon da Miles kan tinubyom.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayat ka din tirik na, Miles. Madipay. Basta maululang pala ang agkakapsuta. Kung nagtumot nga minking kan, ngayon ka di ospital. Tamang at nakaro a sakit mo. Diyak kaya. Mabuti nga nagpa-doktor Darren. Sige, gawit na karudan. Tani, pumarbangonan. Ang mga madandanagan itan ni mama. Tapanawa nagkadiya pastoy. Agmay may sa akong dito pala no agawid ka. Nairan amat a day of ti katulong ko. Di ka madanagan. Awagak di katulong mo. Ibagak di ka sa saad mo. Tao may nakakitaan. Please. Anong saan nagpailaang akad kaduan Darren? Ure, agawid kan tumatlaan. No naan-anayan tirik na. Paspasan niyo kumapay ti agpataray. Magagaran ako na makadanon iti balay da Miles. Nasip nga titalan. Ado dagiti dadakkel ak kayo a malapsanta. Iso jakunay makapagpataray. Adda nga tapay lang ni Darren iti balay da Miles. Panagkula ka ti tiyayan nga ibyan. Kamnoan yan tuman ti makita, kan maduktalam apaman a makadanon ta iti balay da Miles. Kat pagkalmaam to kumalatta ti riknam. Jack may pasigurado doon niya agita. Oh, alangan nga giskandalo ka. Lupod no alukluk ko nak ti anak yo. Anyakat nga tanan nagkas ang nga awatat. Hala, hagsaganakan. Asidagtan iti balayda, Miles. Dita sumarunulaan akan to ti ayan ti balayda. Anyakat ti maduktalak iti da ito yung guntaway. Aday ta. Nakadanon tan, Cheryl. May kan, bumabatan. Oh, apa naklat ka? Aya tinakitam. Saan ka di dayjay ti kotse ni Darren? Doon niya agid ha? Wan, iso tayo aday ti garahe. Lukas ta. Putno nga na dito'y ni Darren. Insukat na ko ni Darren. Ay, Cheryl! Papanamon! Cheryl! Aguray ka tayo tulad kalangan! Kanya ay tinapasama, tapay ngagsangsangit ka si Mangpet. Agpaiso nga dayjay balay da Miles ni Darren tatangan. Imian injay. Anya? Agpaiso lakit di. Nga tan relasyon da Miles ka ni Darren. Ti awaran bain. Kasarita kiti nalapatin ton bigat. Mapanak to yung balay na. Yak kayat di pa nagikalang nakin ka. May bayan yun tatangan. No di mo kayat asyak makisarita kin ko na. Ikalikagom mo nga ron. Ti panagrin ni Sotyo adwa. Kaslajak pa'y kabaila na sangwanita ni Darren. Wala nga masapol ang makapaglinawag kayo. Kasaritak to. Nga masan pa'y nga itatatang. Imbayon kanyak ti kasat. Saan na kaya takasarita ni Cheryl, ti anak ko. Kumarak, mama. Sa dino ti papadabi ho? Kasaritak ni Cheryl. Tanag-text. At inakanon kayat ang makita kan makasarita. Kayat ko nga ilawlawag na kanyak no apay. Ay, saan ka mapan iti balayda? Saan ka mapan? Aping igawid dak, mama. Ang mga niya ti mapasamak kan ka na mapan ka iti balayda. Apay akas na ti sa uyo. Awan. Apay anay ko lang kayo, mama. Apay ako layo nga ang mga numapalabanak no inak iti balay da Cheryl. Iho. Karami naklatan iti istor. Sungbatan nyo kumati sa ladsud ko, mama. Ay, iho. Kastoy namin nanak ko. Ada ngamin nakita ka sa bali a lalaki ang katwa ni Cheryl iti kalman.
At pagka-nobyo ng samat na jay. Anya, saan na mabalin? Siguro, isot ka po na di na kahit nga agkita kan agsarita kayo. Tain sukat na kan iti sa bali. Saan apod nun day ta, mama? Saan ang marami di Cheryl iti magbagayo? Denggan na iho. Saan na ngagpalpalasumpas? Uwan, ngam iti nagtulagan mi ngagpasyar kami kini Cheryl. Nalawag ti text na kan ka. At di na kan kayat amakita kan makasarita. Iso nga imbes mapan kay di parayta. Hingkalangan dumaray iti kasangay ni Miles. Anak, sungbatam ti awag ni Darren. Tsaka kaya't akasarita, tatang. Unang kasano nga ron na makapaglinawag kayo. No di mo kaya nakasarita. Linuko nagtawanan bain. Malala, hindi pa nga ron no di mo sungbatan. Abampay na panaglikam, anak ko. Saan ka di pa'y lang nga umanay apang managnag? Nga imian iti balay da Miles, tatang. Hindi ka mo. Ngam nasaysaya at kumado makapagsarita kayo. Ang malabarang umahi dito'y balay. I-text ko kan kuha na, tatang. Nga no umay dito'y balay at dadak sa mapasamak. Iso pa nagkunak. Saanan nga umay day jay? Napamatik ba't lang ti anak ko. Gantan sa palian nobyo ni Cheryl. Gapo iti panangi pagkakad na nakita ka sa bali ang lalaki. Akin ako'y kuyog tinobya na. Si Mangkaw trumat na dya, Cheryl. Tan napamatik at ang relasyon na Miles kinitaren. Maya, tinapanunot ko iti aplano. Kan imbayon mat kanya, nagiti pagdang kan pasamak. Hita, hindak iti palay ka, Cheryl. Kan ipakita kakaslama ay ayak unay kan kuwana. Hijayak tidakil akan tidaan. Kat umadayo pa'y laag dito'y lugar mi. Agyaman na, di maray ka matlaang iti kasangay ko, Darren. Apay nga awan ni mamang mo. Ada ka nung napatag nga papananay tangal tao. Iso asaanan ngayon may. Kastang hayap. Sige, umay ka. Tain ta itiimpay sa gana kapag tugawan ta. Anyan. Tada pa yung pasagana mapagtugawan ta. Uwan, gapot ako na. Asikati kang ronaan abisitak ita akasangay ko. Anya ka na ya, Miles. Di na ko matratuan na kas espesyal sa nga ilim. Yung kalatan sa rabuan, dagiti umay abisitam. Tani, nagadaduda. Di mo pa kadanagan ida. Tada pinusgak amang sarabo ka dagiti umay pa sa nga ili. Umay kan, inta nagtugaw. Tapno at ada amay mayat ditong tungan ta. Nagsangsagit ka man anak ko. Magantan. Sana ka mabisin, tata. Nakailatan timang. Ngam di ka pa'y namikat. Sa di ka manan mangalaw. Diyak pa'y makarig na itibisin, tatang. Dahil ka dilatan na lalaki, di pamparunutam. Apay nga yung kalaknak ni Darren. Apay anaramid na tinangisukat kanya kiti sa bali. May amon. At dantulat tamanan agrayokin ka. Sana kas ka rin na timang lipat. Kan mangibaliw itirik na iti sa bali, tatang. Sursurwam nga awatan tigasat mo. Mata mabalin ng ikamat mo ti bagim kingkuana. Tadan sa bali ngay ayatan na. Mala, nagsaltin kan. Umikan. Mangantan tan na kay dasarakon. Madamdama aklatan na mga tatang. Sige, ingkailatan sangwan dagiti indasaryo. Tamang ano po saan pa, iti lamisaan. Sige. Panawan ka pa yung arod dito ay no di mo pagkakayat ti mga kanduhan. Diyos ko. Ikanak ko maitinaan-anay at ibagkarti pa kinakami tinay ito yung panubok. Asim pang ay itipiyag ko.
Tilugan ni Doña Agida. Iso siya nagsardang iti arubayan. Inaksabtan kat damagik na niya tibagana. Madlaw nagsangsagit ka. Lumlumtag na kita matam, Cheryl. Gaputan na kasaksakit unay tinaramid kanyak ti anak yun, Doña Agida. Kasladyak may liw-liwag tinaramid kanyak ni Darren. Isot ibayak. Kayat katulungan ang mangilaw-liwag itinaramid kan ka, ti anak ko. Hanya ko mati may tulong yun. Tapno may liw-liwag ko ti sakit tinakam ko iti anak yun. Kayat ko nga isingasing na umadayo ka pailaan. Anya, Awan ka di ti kabagyan nyo nga ata iti atayo. Ta iso pailaan ti papanam. no umadayuak. Di pa'y katagmay-maysan ni tatang iti balay mi. Ti dua kayo nga umadayo. Ay diyo pa kadanagan ti balayo. Ta konkreto mo. Saan ba't ang matataal? Wano anayan ko ma? Doña Agida, Amo ka narikirika ti panakalipat mo iti anak ko. No dito'y kalatan lugar tayo. So nasaysaya at numadayo ka pailaan. wala nga ma. No kwarta ti problema yung nga umadayo. Atoy. Atay ta. Awatam. Tapno dabus-busan nyo iti atayo yo. Nagadukit din ang kwarta na ita. 5,000 amin dayta. Siguro kat umanay nga tamatan apang rugyanan nyo daytoy iti papanan nyo. Baybayanan niyo ka diti panang lipat ko iti anak niyo, Doña Agida. Ay saan? Saan? Apay ko ba? Tultulungan ka lang nga makalipat iti anak ko. Iso ngay sing-singasing ko tiyata yung pailaan. Sige, awatam kit tinday ta akan titat. Awatam mo. Wala nga ma. Nawatak na ita. Kasla pinabayada ko ti panang lipat ko iti anak niyo. Hapay gamin akas ta ti panunutam. Tulong ko kan kadayta. Tulong ko iti naramid kan ka ti anak ko. Iso nga, awatam kiting. Diyak kayat nga awatan, Doña Agida. Ay, no di mo kayat nga awatan. Ibatiklatan. Indisuyo iti sangwana. Sige, mapadakon. Labanan. Doña Agida! Mabit lang! Agawi din dagiti da dumabisitak Darren. Diyak pa'y nakita asim mubo ka kadagiti sang sangwanta. Nakatadayo latta ti turong dagita matam. Anya ka di ti problema. Nakadagdag sang ita ti barukong ko, Miles. Itay pa'y nga ibagbagam dayta. Di mo matket nga ibaga kanyak no anya ti parikot mo. Ibagam ta, barang matulungan ka. Ni Jaren. Apa ni Cheryl? Intex na. Tadi na kon kayat ang makita. Kan makasarita pa. Iti anya aga po mo. Saludsudam kumaa. Di na yung baga. Ngam ko na atumok no sa jail ang itigura na kanya. Amangan no ada inaramid mo ang nagduksawan na unay. Awan mo ti amo. Ngam ko na ni mama. Nakita na kano nga dalalaki akadwana. At apo ni mama. Ngayon sukat na ko niti sa palay. Anya? Ay! Balang kantis mo't kain tayo kaya babae. Isukat mo ta, no kasta ti inaramid na. Relax! Ado dita, dagiti babae, amabalin mo nga ayatan. Anya dahi tanakadiso akwarta iti sangwana manak. Imbati ni Doña Agida itay tatang. Apay ang nagibate. Anya ti kapuna. Kung hanamasyan ka no kanya kita inaramid ti anak na. Iso nga insing-asing na ti adayok. Tapno malipatak ni Darren. Ay, kasta. Tapno daw saram iti papanam kasta. Wan tatang.
Ngam no madayuak. Ikuyog kayo. Diyak kaya tapanawan kayo ngagmaymaysa. Sa dino ko mangarod di papananta. Anya nga tano, mapantayo ije Bulacan tatang. Anya. Makipagnaagtapay lang iti balayda Uncle Felix sa kabsatyo. Orek nalawa mat ja balayda ka ni Auntie Conchita. Sige. Bayam, panunutik pa yan na imbag. Satan tumangedang anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Iho, gusto daytan. Napartikan. Bayandak lang, mama. Kaya ko ti mabartok! Saan mo dadaulan ti bagim kapula ang iti awan kwenta na, babae? Inok to yung balay na, Cheryl. Anya? Agap nabartek ka. Tanam na maang nga taasang wala ka ni Cherry. Nukasta nabartek ka, mapan? Kaya't ko ang makilinawag kini Cheryl, mama. Iho, intex na kan ka, adi na kan kayat amakita kan makasarita. Iso adi mo kumanidaldal ti bagim kan kuana. Nagado ti ta babae, amas bagay kan ka nga may titay ay babae. Nilang Cheryl, ti ayatak, mama. Isukat na kan ni Cheryl. Iso nga isukat mo matan. Iho, gusto daytan, pangasim. Isardeng mo ti aginom. Tama nga no agsakit ka, gapoy ti arak. Agyaman naktakayat yung matlaang nga ijay tayo pailaang Bulacan nga agnaad tatang. Well, naamiris ko ang nalaglakam ang malipatan tinapasamak kada kayo kandarin. No umadayuta. So, sige. Aging bakit an? Wan tatang, ngam, asino tinakasari tayo amang itulod kada tayo ija Bulacan? Ay, napan ko kinasarita ni Jane. Di lugan na ti pakiluganan ta ngagpabulakan. Dabiyahin na ka. Anya? Makilugan ta iti tracking tatang? Well, agbiyahi manan dagiti mapanidya bulakan. Tado manan nagatang da nga Eric. Makisabay talangan ka na kwada. Nang runa ka na ti kargata. Halawanan tatang. Oray kat ijay pagibagsakan na ti Eric. Asidag ti balay da uncle. Ay, hagyaman na ka. Nakaturog matlangan ni Darren. Gapoy tinalaus, abartag na. Tumog na latan iti lang isa. Mayatan ti uurukan na. Ni Miles ti umawag. Hello? Hello, tita. Nakaawag ka matiha. Anda ko maipagak kinidaren, tita. Aw-awagak ti cellphone na nga di mat agring. Lubat ti cellphone na iha. Naka-off is hindi mo maparingan. Mabalin ka di ang kasaritak biit ni Darren, tita. Pasensya kan. Saan mo makasarita ti anak ko? Naparpartak. So maturog kan. Anya? Umawag kan tulangan inton malama, okay? Oh, sige nga ro, tita. Barang no, mausawat ton. Bye, tita. Bye, iha. Alis to itan na mapasingat ko tirik na dato Tawan day di at Cheryl. Apas pasali itimpiyak ti anak ko. Tatang, sigurado lakit di amaklaat ni uncle no makita na tayo. Aglalo kat ado dagiti kargarat tayo. Lakit di anak. Ngam amo kamaawatan ni kabagis. No ilawlawag tanto ti kapuna. No apahay apimanaw tayo di lugar tayo. Tatang, kayat ko nga iti panagsubli tayo ija lugar tayo. Adan to kumamatan may pagpanakil ko kadagiti tawa pinanawan tayo sa jay. Buwan na. Katadya ka rin ti Vladom. No makadaan tanto yung Bulacan.
Ag negosyo ka ka day. Pagpuunam ti daddo mga entendido niya agid akwarta. Saan, tatang? Ada sa bali a planok. Anya day ta? Kaya't ko nga ituloy ti agadal. Anya. Third year college ko idi nagsardangak iti kursok as civil engineering. Kaya't ko nga ituloy, tatang. Kaya't mo nga ituloy mo ng ti agadal. Wan, tatang. Tapno adan tumatan armas ko iti panagsublita iti lugar tayo. Nasayat. Sige. No isulti mapanunod mo ang nasayat. Suportaran ka, anak ko. Agnay ko. Nagsakit ti ulo. Karen! Nasayata na kariing kan iho. Napaot ti turog mo. Nakalnag pa yan jay init. Ado tinainom ko nga arak mo. Dapat hangover ko. Saan ka pa yan anangal daw? Kapot pa ng sangom iti arak. Ay, sige. Umay ka, tamapan ka mangan. Saan ka mabisin, mama? Kinada pa na. Papanam. Sumipngatan. Inakijibali da, Cheryl. Sige, tita kayo. Ay. Tapanan. Aguray ka, Darren! Darren! Kanyan to katatiba pasamak no kita da Cheryl kantaren. Wah, matatanaga ka. Ta sigurado ang maamuandan apar po amin na kiting pagpagkatakwada. Nibais. Isu jeding tang. Naimbag amalamiyo, tita. Kastamat kan ka, iha. Siguro ko nakariing kan nausawan nga tamot ita ni Darren, tita. Wan, hindi pa nakariing. Kan nausawanan, iha. Sa dinungartaayan na, tita. Mabalin ka di ka sa ritak? Ay, nakadayon ti anak ko, iha. Anya? Adda na panan na? Rimwaradago si tay nakariing. Sa dinno ti imbagana na panan na, tita. Oh. Apakit kita andak matlatan, tita? Kunak, no sa dinon tinapanan ni Darren. Ay ko, iha. Jack madamo, tadi na ba't imbaga ti papanan na itay pimanaw. Anya amot tan. Jaklat tangarod makasarita ni Darren. Ay na, pasensya ka kuman. Tasaan mo anadanunan. Bayab, ibagatukan ko anang imay ka. Uray suntun ti umay di balayo apaman asumangpat. Alaman nga rin, tita. Taadanas kan unay nga ibagakkan kwa na. Saan ang anak payag ni Miles? Hangam, kaya't nga tati anak ko ti mapan iti balay ta Miles. Mama! Apa iyo? Anya tinapasamak? Apa akas ta tilangam? Awandan! Awandan, mama! Sino? Sino dagiti awanan akon kunam? Da Cheryl, kan tataramon. Pimanaw dan dito lugar tayo. Saan ko na nadano ni Jipalaita? Anya? Basta, saan mo't lang natakuan? Nagparparpok lang iti sao. Agpaiso ti ko na ayo, mama. Insukat na ko ni Cheryl. Himadayudan dito lugar tayo. Uhud, agpaiso day ta iho. Kas na kunakon, awan kwenta day ti apapai. Iso nga ibawing mamatan tirik nam, iti sa bali. Agyaman na, ti panang pasya mo kanyak dito balay, Darren. Naibaga ni mama, ngay may kakanoy di balay itay aksip nga. Di kamot na danon ta, damot na panam. Apay na pasan na ay ka. Sa dino ay tinapanam itay malam. Napanak di balay ta, Cheryl. Ay natimbagam iti nobya. Awantan yaman na, di naibaga king kuha na. Ito nagtalaw dan kinitataramon. Di ako naabutan ni Jibalay ta.
Anya? Pimanaw adi nagpakpakadakin ka ni Cheryl? Balang kantis mat gayam ni Cheryl. Oh, apay anak ko nam tikas ta. Iti na minsan nga daw. Nakita na kano ni mama ni Cheryl nga dakadwa na alalaki. Anya? At apon ni mama nga da relasyon na iti tayo lalaki. Intiks nakpay ni Cheryl. At di na kung kahit makita kan makasarita. Isu, ti pagsensen na ayam? Nga isot po ang tinagbarte kami, tibigan? 1 miles. Ay, at unay ni Cheryl. Lipatan mo, no kas ti klase ti inayat mo a babae. Di na ang mga inikat importansya ti ayan-ayat yun. Puno day ta. Kung nga ron ni mama, asumapulaklatan ti sa bali. Isu, ti kasayaatan nga aramidem. Tapno, nadaras mo ang malipatan ni Cheryl. Anya nga tano. No. No? Oh, pwede mo ituloy. Ako, mabain na ka mga bagaking ka. Oh, come on, Darren. Apay kumaamabain ka. Ibalikas mo no nyaman day taarantam nga ibaga. Anya nga tano. Si Kante Armag. Anya? Di nakangaw na kasta, Darren. Sige, lipatan mo timbag aking ka. Apay kumalipatag. Idinto ta na ibalikas mo. Ay, di tan pagsalitaan day ta. Change topic, Miles. Wow! Nagpintas kan nagdakkel to yung balay nga impaywan kadata ni Uncle Flex. Abalay tigayim na nga da ijay Hawaii tatang. Huwag na rak. Kahit may bayat adituyan ti pagyanan ta. Nung ti makikabalay ta kumah kada kabagis. Wan tatang, kan makaina namat na ni Auntie Konsing agdalos. Tada tayo mat na namang dalos iti daytoy impaywan da kada tayo abalay. Huwag nga maaguray ka. May sabalik man ti saritaan. Talaga ka de, adesidido ka namang ituloy, di pa nagadal mo. Wan tatang, takayat ko amay torpos ti korsok. Ala, sumbrek kan to nga rodan, di ti umaya si mister. Ikaad mo nga rod, ti agadal, wan. Wan tatang, tapnadan tumat may pagpanakil ko. Inton agsubli tayon, itinagapuan tayo. Naimas ti kapinong kastoy ana sa lemlem ti agsapa, iho. Wan mama. Tiyat na po tanti sa sagpat mo di Rabi. Kat, anya ngay tinagsaritaan nyo kin ni Miles. Agkuyog kami to kano amapan mang pasyati kasinsin na. Di probinsyada mama. Iso, tinagsaritaan nyo, iho. Saan nga iso mama? Kat, anya nga ro ti kang runaan ang nagtungtungan nyo. Tikaadan sa bali nga etan tinopyak mama. Kanti panangyangaw ko nga kayat kumatan nga ibawing tirik na kini sa bali. Anya? Katamuyo, iti dayjaan ay bagaking kuana. Kat kunana, nga iso kano ti kasayaatan nga aramida. Tapno malipata ko ni Cheryl. Agpaiso day ta, iho. Tapno maipakita mat kini Cheryl. Asaan laang nga iso ti mabalin mo nga ayatan? Naiyangaw ko nga ron kini Miles nga ison ti armag mama. Anya? Agpaiso, iho. Ay wanay baga. Ngam, angaw lang dayjay. Ay, sana mabalin nga angaw laang ti kakasya balikas. No na isawang mo, aramidam, iho. Anya? Anya ti aramidat mama? Kunakmat amas bagay kayo kin ni Miles. Kaya't kula unay nga iso ti maasawam. Ngam iti daya at Cheryl apalang kantis. Saan kayo kumangagsaoy ti kasta? Ta, masaktanak, no dadagiti, nadadagsan abalikas, ama ipaikin ko ana. Iho, punasumon amamin pinsan ti ayat amarikrik namkin ni Cheryl. Tapno saan kan amasakitan. Nadadagiti balikas ko nadadagsan, para kan kuana. Saan abasta, agmaumaw adagos ti ayat ko king kuana? Sa bagay,
Mawatan ka matkiti. Tanapayag kayong agayan ayat kini Cheryl. Jak mapanunod. No apengin sukat na kiti sa bali. Hala, bay amon iho. Turay katadamat niya Miles na pangibaw ingam itirik nam. Kung nakmat nga angaw ko laang dayjay nga naibagaking kuana. Hala, nangaw mo man dayjay ay ka. Masapul nga ipaypay sumon, iho. Ano niya? Agmay-maysa nga anak ni Miles. Pagnanta. Kat no iso ti maasawam. No iso ti kagasat mo anak ko ay ka nagsurti kan anak ko. Mama, saan nga ti kinabak nang ti paglukodak nga agayan? Awarin ti makita ka maipagay kan ka. No saan laang ani Miles. Iso may bayat no ipaypay sumon ti angaw bukan kwada. Parang aklunan na ti ayat mo. Kat malipata mo na mamimpinsan tay Chay at Cheryl. Nila ang Cheryl ti ayatak, mama. Oh, awan sirpi na day takay pagpagam. Iho, no di mo pala ibaw ing tayat mo iti sa bali. Ipagpagak lang nga rutan. Nakita nga ada kakibkibi na sa bali alalaki. Wano? Di ka mabati iti ipagpagak iho. Mamati ah. Time text na. At di na kun kaya ta makita kan makasarita. Sa nadagdagan. Tapi manaw da nga agama dito lugar tayo. Gaputa da saksak bayan ni Cheryl. Kayat na siguro makalapsot kan ka. Iso akin ay kayat dan ti pimanaw nga agama. Tapno di mo makuriro. Nasakit inaramid kan tsak ni Cheryl. Kasla nagpanasam ti lubong ko. Iho, laglagi pa nga ataisam itilikodan dagiti saam. Kat nila ang Miles ti makaipaay kan kaday nga isam. Iso nga ipaypay sumuod ti agaw mo apa nangaram kan kuana anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Oray aklanak tanga na nagbitbit ka dagito eh. Atong unay ti ginatgatang mga bastuta. Ay nagadudaytan. Saan nga basto ti karga to'y may sa abag, tatang? Anya garo tinagyan na. Kitaan nyo ha, tapno maamuan niyo. Ni. Anya dayta. Kwaderno, bag, natumpay ka sa pula, hindi pa nagadal mo. Nag-sale nga minti may sa abasar kadagiti school supply, tatang. So aging matang ako na kadagiti masapsapol ko iti umaya pa nagsasarak ti klase. Napintas launay. Tapno awan ton ti problema inton pa nagsasarat. Aging gayta. Jak pala mamangkit kita ti ladawan ni Cheryl. Nakamumay di daytoy aladawan na. Apay anilo ko na. Iho, anya day taboy puya maladawan. Sino ti... ladawan manan ni Cheryl? Wan mama. Jak mauma amanggit kita iti daytoy aladawan na. Aguray ka, takitain taman. No asino tinapimpintas iti atay tilatawan. Mabitla nga, pero war ko iti pitagak. Timot ladawan ni Miles dayta mama. Wan, dinawat ko kan kwa na day tilatawan. Takayat ko nga ipakitakan ka. Pagin na sidagan taman, kitain taman no asino tinapinpintas iti day taig mo aladawan. Mama? Iho, kita ang tilatawan ni Miles. Kasla naranranyak tagiti matana. Ngam ni Cheryl. Wan. Nalandanay ti mata ni Cheryl. Kan, napudpo daw ka nataytayag pa ni Miles.
Napimpintas nga dayo, ngamiti dayjay at Cheryl. Saan ati lang nga ti pagrukudak, nga gayat mama? Iho, aklo naman kan saan, nasaysaya titirik nayo alalaki. Dagiti makitkita yo anapimpintas at ayag. Tsaka mo, Insukat na kantay siya papay. Iso bumirap ka mata na tisukat na dita pusom. Alam mo ni Miles, tabarang no nadardaras ti pan nakalipat mo iti day ang palang kantis a papay. Nagwapo ni Darren iti daytoy aladawan. Kasla umis-isam dagiti mata na amang buybuya kadagiti aglulumba adaluyon. Idi napan kami nagpag na iti igit ti paypay daytoy. Andiyan ay takit kita. Di manan ladawan ni Darin. Malaglagip ko lang ni Darren tatang. Iso ngayon ruwar ko tiladawan na iti pitakak. Anak, at dadi mo malibatan. Nusang kakitam tiladawan deta. Iso ngay madayuta tap no malipatan mo. Tsaka mo tatang. Nga moray no imadayuta. Nakatalimang lata dito'y pusok ti lalaki anang yawatak iti ayat ko. Bukas ka pa lagdan daliw. Nasaktan ka lang arudan. Lipatan mo. Pinanagnakan keng ka ti inana nga dan relasyon da iti dagi a babae. At lang nga madudog tarik nam. Nukanahin mo alaglagi pon tinapalabas yung adwa. Ti amok. Saan nga ubaw ti panagayat ni Darren kanyak? Nagang-angawan na tinapudno nga ayat mo. Isu alipatem laangan anak ko. Papanad nga taditaren. Alis tumatari mo ra. Di ba la nagpagkada no sa dino ti papanan na? Ni Miles ti mawawag. Hello, Iha. Tita, please. Kasaritak man biit ni Darren. At dala ibagakin ko, ana. Aw-awagag iti cellphone ng di na matsungsong batang. Anya? Please, tita. Kasaritak man. Kuha. Ay, pasensya kan, Iha. Ngabawan ni Darren. Karurwar na laang. Diyan ka muna sa dino ti papanan na. Napanan na, tita. Diyak nga rod mo, tadimot nagpakata kanyak. Ngambay taintod sumagpot. Ibagak to nga imbawag ka. Kaya't mo makasarita. Alaman nga ro, tita. Baring no saan ka mabayag iti napanan na. Sige nga ro din, tita. Bye. Bye, Iha. Ay, sapay lako ba? Tama kapag ginasidag tumatla ang tirik nada atwa. Mabit laang, umayakon. Kumusta kan, Miles? Darren, si ka? Ne, apay naklaat ka, nakakita ka niya. Di nakadipastrikan? Saan man? Sige, sumrek ka, Darren. Dito'y tao nagsarsarita. Agyaman na. Agtugaw ka. Taman pa'y, anay galis ka nga imay? Nga puta, nakadesisyon akon. Nakadesisyon? Nga anya? Nga ipaypay sukon, di angaw ko keng kangarman ka. Anya? Agrayo kan kanyak, Darren? Hindi mo ka di kayat? Bueno, basteda ka di adagos. Ay, sa bagay. Diyak mo't ipilit. Hindi na kayat. Ay, saan akas ti kayat ko nga ipaawat kan ka, Darren? Nawaya ka nga agrayo kanyak, tawan mo't nobyo. Tijak pa'y lamasungbatan, kati saludsod mo no basted ka no saan. Diyak pa'y lamaibaga no niya ti pagbanagan da ito'y apanggap mo. Aday ta.
Mauram amin ang dagiti pakalaglagi pakini Darren. Sapay lang ko ma. Tain inot ton amalipatak. Anak, kanya na kita pinuuram iti pagbasuraan. Amin dagiti inintad kanyak ni Darren apakalaglagi pakkan kwa na tatang. Anya, Baran no iti panagbalinan adapo dagiti pakalaglagi pakkan kwa na. Dumapumatan ti saam nga impay na kanyak. anak, si kamot lang ti makaaga si ti sugat ngayon pa inakin ka. Baban iti panagbalin mo anatibkar, amang sango ka na iti panubo kiti biyag mo. Wan tatang, agbalin akarit kanyak ti saam nga impay na. Kat ipakita kiti dayjay adaren, nga adda isam iti likodan dagiti sa. Sa dinuman ang tinagkapwam. Apa ano rumuwar ka kat di ka man nagpagkadakan ya? Anya kayo na yung mama. Baro akon. Kadiyo ko ma saludsudan pa no sa dino ti papapanak. Adda ka din ar-armam asabali, iho. Adan mama. Anya? Oh, ni ka di Miles? Uwan mama. Naibaga akong ti ayat ko kinkwana. Paiso? Kastaman di ko nagkan ka, iho. Saan kayo pa'y ngagragsak? Ah, Tadyak pa'y amo. Ti banagan ti ayat ko kini Miles. ay tulungan ka, iho. Di kang danang. Siyak, di makamukan ka. Hello? Hello, Tita Agida. Apang imawag kayo? Apay adi mo yung pagpagkakanyak, iha. Di, anya, Tita? Apat pasyara na gamat gaya man di anak ko. Di yung kaya, Tita? Ay, kayat ko ay, ha? Kayat ko launa ay. Tas ikati-kayat ko ama asawa ni Darren. No, lakit di, tamaaklon mo ti ayat na. Guwapo, kan nasaya at ti anak yo, Tita. Ay, syempre. Iso ati mo kuman parigatan ti anak ko. Aklonam kuman, diha. Anak, apa yan akan adayo manan ti turong ti matang mo. Malaglagip ko lang ni Darren tatang. Itanem mo ni tilagip mo ni Darin. Tapno makamubun ka na ako nada. Sana kas karina ti manglipat tatang. Ngamsapay la ko ma. Ta iti panangituloy ko iti panagadal ko. Ininot tumat lang nga malipatak. Ikarigatam nga ramidan. Tapno santo nga iso ti makakuriro iti panunot mo no agadal ka. Wan tatang, awan pagdanagan niyo. Talaga nga igaed ko ti agadal. Nagapon niyo mama. Napanak iti may sa jewelry shop, iho. Kasta? Kaya't gimatang kayo manin iti alahas yo? Saan para kanyak ti ginatang ko asing-sing. No di kat, itad ko kan ka. Taisagot mo iti ar-armam. Ni Miles ka di ti kayo asawan? Ada ka di pa'y sa baling ar-armam, iho? Ne, napanunot nyo man dahit abanag mama. Gaputa di mo mo't mapanunutan, asagutan. Iso asya kung ating gimatang iti sing-sing, ay sagot mo para kan kuana. Kita ako man nga ron. Okay, hatoy. Wow! Nagpintasan mama. Nagbato iti perlas. Nginginaan man dahito eh. Ay, siyempre! Awan kanyak nga uray nginginain dayta. Kanapatag unay di pa kaisagutan na iho. Hala, agtoy. O ate mo, kat mapan ka manan iti balay da Miles. Alan, mapan ka, iho. Adak manan Miles. Una to,
manen ka. Sige, sumrat ka, Darren. Agyaman na. Agtugaw ka, ta agpaisagaan ti merienda iti katulong. Uray sa anan. Ta jakmat lagbayag. At alang itat ko king ka. Ha? Anya ti itad mo, Darren? Saan ka nasagutan, edi kasangay mo. Kaya napanunot ko, tigim matang iti regalo king ka. Uray nalatawan. Ha? Anya ti regalo? Mabit lang ta irawar ko iti bulsa. Antoy, Ha? May saak kahita ti inwar mo dita bulsa? Antoy, awatam ti sagot ko king ka, Miles. Akas tanda, ti bagbagak king ka nga ayat. Ha? Anya dayto eh? Lukatam, tapno maamuam. Okay. Wow! Sing-sing! Napanunot ko asagutan kay ti singsing. Tabarang no tinak unay parigatan, iti panagdatdatan ko king ka. Amom ka di ti rason, no apay adi ka pa'y inaklon? Anya ti makagapo. Gaputa, masinter ko. Akasla, agdumapay lang ti ibagbagam kan diktar ti puso kan panunot mo. Ha? Ibagbagam nga ay ayatan lak. Ngam ti umkis di tapuso, kat nipay lang Cheryl. Puno day ta, Miles. Ngam uray no isot ikis ti pusok. Awanan ti Serbina. Tayo sukat nakmat ka ni Cheryl. Isungak lunam ko man ti ayat ko. Please. Iho, kasangsagpat mo pa'y laang ang maara ka dagos ang tisinagom. Hapay, saan ka di nga inawat ni Miles? Tisakot mo kan kuha na. Inawat na mama. Ngam, di na pa inaklon to ayat ko. Iso nga, isardan kon san? Adya, ay saan iho? Saan? Tama pilipilitan nakla nga garam. Tawan mo't timarik na ayat ng kuha na. Sa kalpasan na, pakipot pa'y laang. Ay, mama, Jackson maanusan. Tanya ti kayat mo. Sikpawan na atagos tayat mo. Iho, ano sa mate aguray? No di pa'y nakadesisyon. Aging gakano amarik nana, ani pa'y laang Cheryl ti ayata. Kat, di nanto kano aklunan ti ayat ko. Ay, anak, lipatim nga minan amaming pinsan ni Cheryl. Tapno maaklon na mutan, ti ayat mo. Saan akas karina ti manglipat, mama? Tapno na dardaras amalipatam daychay at Cheryl. Isaksik mo gamin di ta panunot mo nga adan sa bali nga ayatem. Ani Miles laang ti ayatem awanan sa bali pay, iho. Mabit laang, umayakon. Naimbag nga oras mo, iha. Tita Agida, itaman pa'y apinasyar nak. Sige, sumra kayo. Agyamanak. Napatiglakit di tigagarayo, tita. Tain may dakpay pinasyar dito'y balay. Talaga na patig-unay ti ibagak. Iso na ka umayak, iha. Anya ti bagayo, tita? Iha? Mapupayan ti anak ko. Tasaan mo matlaangan amaaklon ti ayat na. At kuna na mapapanunot na nga isartang ti agrayo kan ka. Anya? Iha, amo kasipod kinaubingyo kat addan pa naggustong iti anak ko. Iso ano kayat mo, ada kayo ti agginasan. Aklo namon ti ayat na, sakbay nga agpapawi ang mga sawa kan ka. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode, iso nga
Ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nakasagana amin nga usar ko. Iti panangrugin ti klase inton bigat. Diyos ko. Tulungan na ko maamang ragpat iti ambisyon ko. Kayat ko ti makaturpos. Tapno addan tumot pagpanakkel ko. Inton agsubli kamin kanitatang iti lugar mi. Ay, excited kan samot na sumurak iti pagadalan nyo inton bigat, anak. Wan tatang, nabayag kun nga inurura iti panaglukat daytoy a semestre. Igad mo ti agadal. Hindi ka pala makinubnubyo ba iti panagadal mo? Wan tatang, adayo pa iti panunot ko iti makinobyo. Nabiit pa'y day di pa nakaikalang ko kan ayat. Pagbalinam ko mga inspirasyon mo, dagiti di mo malipata na naglabas iti biyag mo. Wan tatang, namnamain nyo. Awan sayangag apanawan ko iti unag ti pagadalan. Ay wan gayam tatang, kuna ni Insan Albert, agkalugan kam tulatan iti kotse na may sa pagadalan ti pagadalan mi adwa. Nagsayatan no kasta. Di ka magastusan iti plete asumbrek iti pagadalan nyo. Cheryl, apahati ka malipatan. Sikalata ti adda ti puso. Nagpintas ka iti daytoy alatawan. Jak pulos mauma amang buybuya ti langam. Ha? Asino nga tamot daytoy mawawag? Hello? Asino daytoy? Ha? Angel, long time no see. Nakaawag ka man. Kumusta mo ti trabaho dito Bulacan? Mayat regular ka ni ti trabaho. Anya? Aday padamag mo kanya? Sige, bagam nga rudan. Anya? Ni Cheryl? Nakitam iti universidad di Bulacan? Anya? Adda kaduha na lalaki? Iho, agin-inom ka ba nun? Kaputa adda baro adamag anak sa Irak. Anya day ta, iho. Ni Cheryl, adda kano iti Bulacan. Kat intuloy na tinagalan. Ngam tinasakit. Adda kano kakoy-kuyog na lalaki no sumrakda iti pagadalan. Aniya. Ama, namin pinsan gayam alinipat nak ni Cheryl. Ay, iso at inasayaat. Ipampamaysamon, ti panagrayom kin ni Miles. Ipakitam kin ni Cheryl. Ano na aramid natin ang isukat kan kay ti sabali. Ay ka, maaramid mo mat, iho. Hello, Miles? Nakaawag ka man. Kaputa, ada nasisita unay nga ibaga. Iso nga numasangong, kat umay kato po nga siya dito balay inton rabi eh. Ibagam latan, no anyaman day ta. Ta, agsasarita tamatan. May mayat patlaang no iti personal ti pangibaga at ti amin. O anya, makaumay kanto inton rabi eh. Sige, kita akto no makaumayak. Ngam no jak makaumay. Text mong tulatan, no anyaman day ta nga ibagam kanyak. Anya? Sige, Miles. Adapay pa panak. Bye. Kumusta ti panagadal mo, anak? Saan ka madlamarigatan ka dagiti subject mo? Saan tatang? Nasayang na kasta. Nadamag ko ta gapoy ti panagsardeng mo iti sumagmamanuatawan. Amangan ko nak marigatan kan, makarilit ita. Kayang-kaya tata. Iso di kay madanagan. Namnamaan nyo ti panagturpos ko.
Ni Apo Diyos ti kan kanayo namang tartarabay kanya. Wan anak. Tan makagraduar ka at nanto na talaga na trabaho. Patarimaan tanto kumadi balay tayo iji Ilocos. Uwan tatang, di kay madanagan. Nakaplano amin dagitan. Katitultuloy tayo lahat ti agkararag. Sapay la kuma. Ipaay ni Apo ti adupay aparabor ken bindisyon na. Adyati ko na biha. Saan nga pasigurado ni Darren? Tiya ay na iti balayo intun rapiin. Kasta ngagpaiso tita. Talaga ang nagpauyon san ni Darren. Gapu iti Jack pala panangaklon iti ayat na. Ay, kung nagtumat ngamin kan ka, ati ka unay agpagpakipot. Nagabala. Payam, takasaritak to na imbag ti anak ko. Adda ka no papanan na tita. So adi na impasigurado no makaumay wenno saan. Siyak ton ti magkamo kan kuan na. Siyak ti bahala iha. Agyaman ak tita. Iho, no sa dinuman ti ko ng apapanabita arapi, babalin ka ti nga itantan mo pailaan. Mas importante, di ipapan mo panangay ayo. Ang yaman di imbagakan ka ni Miles. Kunakmat king kuana mama. No jak makapan ni balayda. Et ekstak tulatan. Sana mapalin, iho. Taapay kumaasaan na mabalin mama. Gabuta kayat na nga iti personal ti panangibaganakan ka iti amin. Naartikat unay da babae. Di kag sasawi ti kasta, anak ko. Nala, mapat kakitin. At tignay kan, anak ko. Ti amok itayan no di ka umay Darren. No di nak pinilipilit ni mama. Talaga ajak imay. Agpauyo ka kadi. Ti saan ko pala panangaklon idi ti ayat mo. No basteden nak, katibagamon. Tapno makabiro ka kiti sa bali. Ama maglunit, ti sugat, nga impaay kanyak ni Cheryl. Cheryl man. Miles, dak kayat ani Cheryl ti pagsaritaan ta. Ibagamon no anya ti kayat mong ibaga. Talaga kadi? Anak kasagana kan amang isukat kini Cheryl? One Miles. Dadan sa bali nga ayatan na. Kinapod na, imawag kanyak ni Angel akasinsin ko. Ngagtab trabaho ijay Bulacan. Kat ko na, adda ka no lalaki asabali akadwana. Anya? Itiday diyang ipadamag ti kasinsin ko. Mamati akon. Wan, mamati akon. Anilipatan na kon, anamin pinsan ni Cheryl. Iso kayat ko mati agbiro ko man iti sabali ano biyang. No kasta, katrumbang nga agrag-uka ti ibagat Darren. Taaklo na kun ti ayat mo. Agpaiso, Miles? Juan, aguray ka. Apay akaslad di ka mat maragsakan iti panangibagak. Nga aklo na kun ti ayat mo. Saan man? Naragsakang Miles. Kunam anaragsak ka ng kasla. Mapilpilit matiisam mo. Saan Miles? Talaga naragsakak. Iso ngumay ka. Taiparik nak ti bara ti ayat ko. Aguray ka. Di nag-arakupan. Saan lang arakop kan agak itati mapasama? Miles. Kahit pailaan ipaikan ka ti amin, Darren. Aging gaadi ka pa yung nakapagkalaysa. Talaga apakipot da a babae, mama. Makapasaron. Apay, di na pa inaklon ti ayat mo, iho. Inaklon nan, mama. Ngam, idi parik nak ko matibara ti arakop. Kadagag ko. Kat nagkadkad. Kunana, sanan tula kano ipaay ti amin na. Into nagkasat kamin.
Anya. Kasta, iho? Agam, rabang nalaag. Tamay mayat, naawan pa'y timulit ti babae nga idatag mo itinatahag nga altar. Katangay kayat mo natagikoin ni Miles. Agsagana ka. Tay ti kabiitan na panawan, pagsasaritaan tayon ti panagkalay sayo. Ano saya ta si mangpet kan anak. Oh, inururay yung kaditi sa sangpet ko, tatang. Wan, at darumbang unay amamuam, may papan kini Darin. Anya ti may panggap ka ni Darren, tatang? Imbawag ni Ante Miguel Locos. Ibadamag na natulag ang tikasar da Miles kan Darin. Anya, Oh, anya. Nagsakit pa ilang tinakam mo no namuam da ita. Idintong ta nabayag matan nga mo nga da relasyon na gitidwa. tatang. Kasla madudog ti puso kiti padamag yo. Magnamna makakadipay lang da kayo kan Darin dagkagasat. Apay akas to'y tigasat ko kan ayat, tatang. Saan lang nga iso ti lalaki ang mabalin nga yatam. Iso nga watamon asa bali tinakaikaryan ni Darin. Nasakit lata tirik na kitinamuak, tatang. Dahil kulakon lipatamon. Igad mo ti agadal tabarang makaturpos kamot lang iti kursom. Agyaman na. Tanalpas tamatla amin ang arikrikitos din ta pa nagkalay sa Darren. Kat naragragsak akunay. Oh, kat apay anapasan na ay ka. Saan ka kadi amaragsakan? Iti umada din pa nagkalay sata? Aman, naragsaka. Kunam anaragsak kang nakarupang at matarupang. Saan man atila madmadlaw mo kanya? Sige, gawid akon. Tapno makay na nakamatan. Madamdaman. Dito'y ka namang malam. Nagluto ni Manang Sabel. Ijayak nun balay amangan Miles. Uwan ang inlaaman na katikatulong ko. Saan ba't nga tama bangles? Di isunto ti pamigat mo. Sige, inakon. Aguray ka! Darren! Darren! Hello, nakaawag ka ba, Iha? Gaputa kayat ko adamagan no nakasangputan di tabalayo ni Darren, tita. Wan, adan ditoy. Kasangsangpat na laan. Igaw gawid ko itay. Ta dito'y kumanbalay amang rabi eh. Di mo't pinaygawid, tita. Imbagak pa itay nga inlaam ti katulong ko. Tinasaya at ang may kalagan dito'y balay. Tapno makapagsasango tayo matla at talo amang rabi. Sige, tita. Orain dak nga ron, taalaklat tan tilinuto ti katulong ko. Nuray saanan. Ano matilinuto ti katulong mi, Iha? Alaaklat tan, tita. Tama nga namabanglas na gitoy. Okay. No day tati ko nam, makaamu ka. Ala, umay ka nga rodan ditoy. Nabsugak. Kapo kadagiting kakaimas asinda tayo, loves. Ha? Labs ko nam kanya. Di mo pa'y kayat na itang aawag ko kan ka? Wino, kayat mo ti sweetheart. Saan? Diya kaya ti sweetheart nga awag mo kanya. Takasa ti panaginawag mi kini Cheryl iti. Nalagip mo man ni Cheryl. Miles, masaludsod ko man. Apay, adapay lang panagimon mo no may balikas ko tinaga ni Cheryl. Siyempre, makarit na aklat tati imon. Dati karod anobyam dahi a babae. Ang sa bagay, awanan ti maaramidan na. Saan na kan amaagaw kanya? Tainton lawas na kat agkalay satan. Apay ngagsangsangit ka manan. Kaputa ka awag lang ni Auntie Lucia, tatang.
Ay, ti madama gidi ay. Nagkasar ka nun da Miles kan Darren, idi kalman. Kat, anya ti pagsangitam ngay. Kaputaging gaita. Ay, ayat agpailaang ni Darren. Ay, kalukuan daytan. Kunak mo't alipate mon. Apay adi mo arabi din ti bagbagak. Kaputamang namnamak pailaang tatang. Tadipay mat nagkasar da Miles kan Darren, idi. Yung tatanam mo ako na nagkalaysadan. Talaga lipat ako ni Darren. Dayta, ti kasayaatan nga rami naman ako. Kat ipamaysam lang at ipanagadal mo. Tabarang makaturpos ka iti kabitan na panawahan. Hello, Angel. Itaman pa ngay mawag ka. Katanya ti madamag dita. Anya? Ni Cheryl? Nalpasan ti panagadal na ti engineering? Imbagman, tayong pursigi na tinagadal. Nga maguray ka. Masaludsud ko man. San kadipay anak asawa ni Cheryl? Anya? Kasinsin na di makitkitam akatwa na alalaki? Oo, sige. Okay, Angel. Agyaman na. Bye. Darren, Apay, Labs? maulaw ah. Miles! Iti tunggal pitik ki puso, adagur uray nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Pasensya ka no italang masungbatang ka. Iliplipas ko nga minitay ti ipinpintak. Amok lang ta na nakasilent ti cellphone mo isagani. Kaputadi mo kaya't ti masinga kabayatan ti panagpinta. Ne, makagura kan samot kanyakon. Apay ko makagurag. Ay ayaten ka unay isagani. Maawatan ka. Maawatak ti pagduyusan. Kaslang amin makakaungat ka. Pag kunaam sa anak-anak isam, kat saan tamot nga agsangsango. Siyempre. Madlaw ko baba niti panagsaom. Sikaan talaga. Dayta, imisa makon. Uray tanalpas konti pinpintak. Rumwarta inton malam. Agpasyarta iti kiti baybay. Buyaan tati ililan nagtiinit. Kalpasan na. Mangrabi tanto iti restaurant. Amang ano kabayatan ti kaadatan to iti igit ti baybay. Kabayatan ti ililin nagtiinit kat makapanunod ka manen iti ipinta. Adun ti naipinta kaladawan, ti lumlum nagngayinit. Ti kayat ko, katay na idumduma. Kas ko may ti kinaidumduma ti panagayat ko ka. Talaga? Oh, adda ka di pa'y panagduaduam? Amok, napunto kay ti panagayat mo kanya kisagani. Kasta, kat uray kanya ti mapaspasama. Saan tong agbaliw ti panagayat ko? Ipapastan to tagin niliw inton malam. Kitiyo ka. Amangan nga niya ti pampanunutam. Siga, aginanak lang bit sakto mangan. Nalabas ka mo na pangal daw. Di naksiningan ni mama, taam mo na madamaak ngagpinpinta. Oh, ma. Apaya ka sa ti panang matbat yung kanya. Ada ka din nagbaliwan ti lang. Nakatataer kalauna isagani. No manulang nga aldaw nakapupok ka iti kwarto a pagpimpintaam. Kurang langan di mo masawot agtigos. Nalabas kayo, umad. Nagpagwapo ag. Tapno sandak nga isukat iti sabali ni Mildred. No apay nga minasan kayo pay lang agasawa. Nabayag kayo matan nga agayan ayat.
Adaan kayon iti usto nga edad. Saan kami pa yan nakasagana para iti day tabanag, mama? Kaapay, saan ka kadipay anap na kadagiti naawat mo apang madayaw akas may sa apintor? Ni Mildred yada ni terapaap. Kahit na ti makapanpay di haway, sakbay ngagkasar kami. Nairanamat kami na mapan kami ti pamilya ki Israel. Amumutan, tunggal kwaresma, saan amaliwayan dagiti dadakkel ko. Talaga na pagkalan adibusyonado dagiti darakkel mo, Rebecca. Kahit ko kumamat ti sumurot. Napayagan na jak nagawid iti probensya. Saan mo kami na kahit bakasyon? Kaya't ko kumama ti makapasyara di lugar yun. Ado ka no tinapinta sa pagpasyara ni Jay ka? Napipintas dagiti beach resort ijay. At danto sa bali agundaway. Kaya't nga iam-am mo itinasingad agayam ko. Ah, daytoy gaya mo apintor ti bagbagam? Kaslada nakita ka paintings na idi Kaya't ko kumamat am-am mo. Nagngayon ti Maris ti lawang kan baybay. Kabayatan na lumlum nagtiinit. Nagpintas nagpaysoy sa gani. Lumabaga ti Maris dagiti ulap. Idento anatibnukan ti nalabaga iti Maris asul adanon ti baybay. Lumnagan ti init. Ngam tunggal pa nagpakada. Adala ta isa sangbay ti barumanan abigat. Saan kalagaya mapintor? Nakasirseryoso aksamat ngagpaison niya. Kasta ang amin, tunggal adda kay ti dinak. Mariknak tinidumtuma aragsak. Day tamot ipagimbagan, ti manmano apa nagkita ta isa gani. Kasla ka na yun, ama iliwan ta. Nagpintasan na dayag. Makaguyugoy ti panagisam na. Ay ayaman ti puloy ti pangulutan nga tiddog apok na. Kasla tinubtubay ti bagina. Mapanan iti paypay. Ha? Sinabuagan iti nakkaladalo yun. Saan? Saan? Isagaan. Saan? Paspasamak din ka. Ay, tagtagay na plagay. Kuha mama, nagtagtagay na baka. Mabit lang yalaan kay ti danom. Wan mama. Natagtagainap ko mananda diya papay. May katlo na gundaway pa nagparang na iti tagtagainap ko. Anya nga dati kay tasawan na ito Pudpud no nga ta anak parsoday diya anak pintas abalasa. Wino, bunga laang ti parmatak. Apay anak ka mo lang kapaylaang isa gani. Ituloy mo ti maturog kat nga paylaang ti rabi. Pampanunutam ka di tinapintas a babae iti tagtagainap mo. May katlon da ito ipan nakitagtagainap ko, mama. O mo na, idi adda kita ayan da kinagduduma sabong. Bunga lang nga taday ti panakabambanog ti utak mo. Sa iti may sapay, adda ngagpinpinta iti turod. Idi kwan, nagnanga imadayo agingga nakadanon iti iti baybay. Idi kitakmanan, adan kakibkibin na alalaki at imapog iti baybay. Ngam nagsinad idi sinabuhagan ida ti himigan ti adaloyon. Rumbang kuman ni Mildred, tilinaon ti tagtagainap mo. Oray iti na minsan, Jack na tagtagainap ni Mildred, mama. Ikarigatam ti mangala iti turog mo. Nalasaban dagiti matami ti kapupuyat. Natataer ka kumano saan ka narapis. Kababagik nga tada ito, mama. Kan ang papukis ka kumaan at indugan ti buok mo. Awan mo't ngaminan tay barbero. Sige mama, panawan daklatan di kwartok. Makaturo kak tlata. May katlon apan nagtarawak dagiti kawitan manipod di teting nga tirabi. Apan nakulakag ko, iti panagtagtagainap ko. Talaga di akong makaturog pa Tagtagainap lang na ijay. Ngam apay amariribo ka na. Suyabak mo langan. Mariknak at dumagsin ang tikalob dagiti matak. Uray apagbiit lang ko makaturo ka.
Nalabusan natin nga tirabi dito'y, Rebecca. Kalkal pas ko anangan tiraros kaldo, tanagsardang tibos dito'y. Anyan to nga tanyo oras sa makadanon kay ti lugar nyo. Nagsapan to siguro. Kumusta kayo dita? Dan talungal daw mi dito Israel. Awan ng pulos tayo na. Kanayo na mawagbanong ka. Panak man nagdakan di tayo lopos. Adupay lang amin tinapatag na inasikaso. Waris mapay lang amin dito eh. Mapanan ti boss. Limugan ng dagiti ka pasahero. Sige. Sikan ti mangawag kanyak na makadanon kay Jay Lucario, ha? Wen, namnamaam day ta. Bye. Kilat. Asin makitiulog. Bunga nga tati. Panakapuyat ko day to eh. Oo, makansamot na nang unor iti bye-bye. Ang nakaintaran dagiti windmills. Wino, nabandog ka din? Nasingak samot din ipanagpinta mi sa gani. Painanak lang dagiti madag. Ken kasapulan nga ipaayang ka matiti panawan. Amang ano panunutam nga inaawis ka dito igiti bye-bye. Tapno, agpintak mat lang. Nagtunag tamat, nagmalmalam ta dito. Adupay ti oras ta. Nalpasamot na ita. Nagpartak ka. Ado pa iti kurang na. Sikang samot na ita inladawang nagpinpinta iti sirok ti kayo, iti tapaw ti turo. Wow! Nagpintasan ti babae iti igit ti baybay akas lamang buybuyakan ka. Pampanunutik nga ron na nakatalikod na ita ababay. Saan samot na siyak da ita? Wen, bunga lang ti mahinasyon ko da ita. Sandak samot na mailasin, Nana Barbara. Kumusta kayo? Jeremy! Sika ngagpaiso! At adamanan abimos nagka. Saan akas itigayim mo anarapis lata? Tapnusan amalasin nga dan anayon tibagi. Nulangam nga tinasalon at barok. Ay, dumanon ka. Day talaang. Amangan numarabyan da isagani kan Mildred ang nagpasyar itiigid ti baybay. Sino na Mildred, Nana Barbara? Kayan ayat na kadi? Wen, kaayan-ayat na. Pinaypaisum na din ka rin mapanagbagasyon mo ah. Gimuwapo ka manan. Nagado siguro ti chicks mo niya. Agpadata na singpet isagani. May salang ti puso. Kat may samat lang tay ayatak. Oo? Ada ka nung matanubiyam. Owen, andan. Nagamam mo kay kumano jakin tulong ngay muna jibalayda. Iyam-am kanyak sakbay ngagsublek aja Manila. Kumusta gayam dagiti ipinpintang? Nasayat mat. Agisagsagana kiti salip ko iti may siyang art gallery di Manila. Lalaingam, tap na mga bak ka. Sure. Awagan nakto inton ada ka aja Manila. Tayam-am mo ka kini Rebecca. Napintas siguro tinobya man niya. Napupudaw nga mindag iti taga Manila. Nainak ija Cebu ni Rebecca. Ngam di makal ija Manila. At dada ita ija Israel. Pasensya ka no itala ang anak kaawagakin ka, Rebecca. Kadwak ita na isagani. O naman sana ang matay ka. Ang mga nababae kit iti ka dun, Jeremy. Tap na mamati ka. Kasarita na isagani. Isagani. Ni Rebecca kaayan ayat ko. Una. Rebecca, nasingid agayam ko ni Jeremy. Maragsakan na kamakamamukan kahit sa gani. Kanayon ang madagdakamat na ka ni Jeremy. Nalaing ka kanapin ton. San met? Medyo lang. Napakumbabakan niya. Amok na singpat ni Jeremy. Sutsutilag lang. Takasano, nagado tinapinta sa babae nga porsunada kan kuana. Talaga kasta. Guwapo kung nasingbat nga minti kayem ko. O sige, itid ko pa iti telepono king kuana. Nalawa mo't dati kwarto nga ayan dagiti na duma-duma apintings mo. Dito'y kakadingag pinpinta. Wen, uray manungal daw anak kapupukag ditoy. Ang problema.
Talaga aday ito iti pagduyusan. Ituloy mo. Ngam, di mo nga rod mabaybay anti kaayan ayat mo. Saan tamawatan na? Pasakay agpasyar kami, mat. No, daduma. Agpasyar kami jay turod, kiniti baybay. Buy-buyaan na nagpimpinta. Nagpintasan da ito paintings mo. Si kansamot da ito hinladawan mo. Ngagpinpinta iti tapo iti turod. May sana pinta sa balasang ti adda iti igid di baybay. Kurang pa data. Iparang ko iti ladawan, nga da kakibin na lalaki. Ngam sinabwagan ida, iti daluyon. Talaga analaing ka. Amum, napagbiddotak ani Rebecca, akayan ayat ko data. Ah? Ne? Jack pala nakikita ni Rebecca, akay nayat mo. Ne, Jeremy, agkalimdosan ka matan. Sige, rumartan dito eh. Amang ano, pudutin ka launay. Saan ka di nagpakada ni Isagani kan ka, Mildred? Nagkuyog da ka ni Jeremy. Inawagan na kita, nana. Urayag ka no laangan diti balayo. Ada ka matlaangan dito eh. Makipagrabiikan ka da kami. Tulungan kayo magluto, Nana Barbara. Uray madamdaman ton, nasa papaymat. Naimpagtaymay ka. Kaya't kakasarita may panggap iti ayan ayat yo. Saan ka di anay bagbagan ni Isagani kada kayo? Di plano ming agayan ayat, Nana. Kaya't ko ti makapan iti Hawaii, sakbay ngagkasar kami. Aywan ka hayam. Si kalaangan tinabati dito eh. Ada aminan a pamilya mi Hawaii. Para matlaang iti masakbayan mi kini Isagani, Nana. Sutilon nakmanan ako nakon. Ibagamkit din nga da relasyon may kini Isagani. Takanayon kami agkuy-kuyog. Inan panawat nan iti kaayan ayat na. May pagmanusan nga reklamo. Man nakaawat ni Mildred. Nasing patakaskin ka. Dahito yung timaudi apa nagkuyog mi. Maudi, kunam? Sa bali man ang tinagawatam ako nakon. Kaya't ko asawan. Agsubli ako ni Manila. Sige nga, Rodan. Agan ang nagkakanayan ha. Bye. Bye. Isagani. Agsubli ako ni Manila inton rabi. Numatuloy kay Manila inton rabi. Pakaamuan naktulaang tasabtan ka. Sige. Aramatik to tilugan ko. Itugot ko kayo dagiti pintings ko. Isapsapam to timang ipakaam mo. Tapno makabakasyon na. Ipapastan to ti agpasyar. Nagsubligaya man ni Jeremy di Manila. Kuna ni Nana Barbara, analablabas pa ngam agkab sa tiki na singedyo. Wen, hindi adapay lang dito probinsya. Nang runa idi agadadal kami. Nalablabas kami pa yung magkapsat. Nakita na nga ron, dagito yung nagado a paintings mo? Wen, pinastrik ko iti studio. Nakita na paikit diyan, nagiti paintings ko. Isagani. Oh, apay. At doon sa kahit mong ibaga kanya ka. Napatag-unay dito nga ibagak. Saan ka magatan amaklaat, tanagtulag ta idin. Inawagan dagiti dadakkel ko. Kat nakasaganan ti papel ko, amang surot kadakwada iti Hawaii. No kasta, talagang agin na dayutan? Malidayan ka kadi? Saan ako na makikita pa'y? Gagangay makariknaki tiliday. Lupay man manutang agkita. Gaputakas lang na patpatag ti kinapintor ko. Ngam maawatak ti arapap mo. Agyaman nak, tamaawatan nak. Saan kang agliday? Saan pa pumanaw adagos? Ngam masapol na susuroy ka na. Akait ko asawan, iruam kon ti pagik, adi kanton makita. Anya ti kayat masawan? Ikarik, sublian kanto. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Isagani, kunak man no ituloy mo ti agpinta. Nga, nakamulang lang ka man. Mama, manmano kami ngagkita kini Mildred. Ngam malidayanak, asan kami itong nagkita pa eh.
Damag ko, madama ka nun, ti panangipagnanay ti papeles na. Nalpas ka no paikit din. Kat day tati paglidayak. Mapayagpay mat nga ta, ama ka pa ni Jay Hawaii. Kan, agsublimat kan ka? Saan ka di? Uwan, day tati tulag ni. Kinapudno na. Mabalim mi kung hapitag din na kasagasawa. Nasaysayat matlaan mo agkasar kayo sa nakapanawan. Sige, mama. Ituloy ko na ito eh. Mama. Amangan no isardin kong tupay lang tagpinta. Tapno maipaiyak iti umno apanawan ni Mildred. Nasulok ang makabula na saan ta nagkita, Rebecca. Kasta unay nga ilukukin ka. Day tangar tinadlaw ko kan ka. Oh, apay kas laki mutong ka. Kan, nagpusyaw ka. Nagsakitak ka dagiti na palabas ngal daw. Gapo iti panagpuypuyat ko. Anya ngamin ti pagpuypuyatam aya. No daduma, sana ka makaturturog. Gapo iti kapapanunot kukin ka. Nagado ti sa bali apang ipapasam iti iliw mo kanya. Rebecca, ay ayatan ka launay. Sana nga agsapol iti sa balay a babae. Sikati umunakan maudi nga ayat ko. Nay, nagseryoso lang arodan tinobyok. Oras siya, mailiwak matkan ka. Kaano itayin ti ay mo dito'y Manila, isagani? Kaili ko ti panagkuyog ta, idi nagbakasyonak dita lugar tayo. Mabayag pay. Saan ko pa yan alpas na iti salip ko iti dakkel nga art gallery dita Manila? O ni Mildred Sarte agpa Manila. Tapay, Ipagnanakano dagiti papilis na mapanigi Hawaii. talaga ang matulo yan. Naliday ka lakit di, ang mapanawan. Ay, awan mabalin ko parts. Dahil tati arapaap niya. Kasano na makakita iti sa bali, apang isukwatan nakin ka. Saan ba't nga ta mapasamak dita? Kaslagasawa kami. Masubok ti kinapudno ti tunggal may sakada kayo, isagani. Amok matkit di, anasingpat ka. Itay pailangag sapa nga data dito terminal ti bus. Anya ka nung oras sa makasangpat ni Mildred? Nagtix ni sagani itay, sakba eso kunan kay ti balayo. Adda ka nun ijabulakan ti kayan ayant na. Oh, kan? Yadda ko maitan. Adda dim ti nga bus. Amang ano day to yung tinagluganan ni Mildred. Iso day di dumdum sa ahag. Jeremy! Mildred. Ni Rebecca akayan ayat ko. Rebecca, ni Mildred akayan ayat ni Isagani. Kitaan na kumadlatan, Mildred. Kas lang amin, adan nakakakitaakan ka. Diyak lamang lagi pa. Uwino, kaing-ingas mo lang ata. Imawag adagos ni Mildred, kalpasan ang nakadanon dita Manila. Agtaros kumakano iti hotel. Ngam pinasangbay ni Rebecca di balayda. Awan ti pakadalagam kabayatan ti kaadana ditoy. Saan may abaybay anti kayan ayat mo? Amangan no saan ngagbayag dita. Malpas lang dagiti asikasun na. Agawid mo't la adagos. Nasingadan adagos dagiti kayan ayat ta isagani. Kasla na payagan nga gamamuda. Nasingad damat. Iso amasapol ngagsinlingid da. Ni Rebecca ti mangkuyog to. Adda ngamin napatag nga si Kaswa. Ipasyar kong tulaangan ida. Ay na, padakamat nga do ti pakakumikuman na, Jeremy. Apay ngamin asan mo akinuyo. Tapno, makapagkita tamanan. Kaya't ka ngayam mo iti kayan ayat ko. At dan tula tagundaway. Kan gaputan ni Mildred tinangibaga, saan ko nakuyugan? Di na nga takayat ang masinga ka kadagitar aramidam. Sa bagay, agin na dayo kami nga gayon ayat. Kahit ko nga ipaayan iti anay apanawan. Sa nabali na mabaybay akti kinapintor ko. Jeremy? Abay! Jeremy! Maliwan ka tong awagan ni Sagani. Kila at nagpakada. Amang ano dapat ramay din na. Ang kasla nagasog.
Agyaman naglauna iti panang tulong mo kanyak, Rebecca. Diya ka mo tituturong at dito syudad. Awan anyaman na. Inton adakan iji Hawaii, di kan tumangliplipat ha. Day talaga yan. Kanayon to asila lagi pak iti utang ko ana imbag anakam kada kayo kini Jeremy. Awan ka din karamidam? Agawid ka din iji probinsya? Kuma, kababain nagbayagak iti balayo. Si Kawat. Saan ka sabsabanin? Inton sumarunong aldaw, agawid kan. Ipasyarda ka pailang ni Jeremy. Angam ni. Awan pailang aging gaita. Itay payasagsagay sa makitahan na kiti pinting sa. Kaslad na sapsapulan. Isa gani? Sa dino tayan tay paintings mo nga daka iti ladawan nga pimpinta iti rabaw ti turod. Idinto nga dati may sa abalasang iti baybay. Di tama no? Oh. Kat no, baybay matla ti makitkitak. Aglulumba higante adaluyon. Sinabuagan nga ro tidakila daluyon. Sika talaga. Sutilin na pailaan. Malagip ko lang ni Rebecca. Naasidagadagos tarik na kenkwana. Kahit nasa wen, nasing patakaskin ka. Kasla, nakikita kon. Ngamjak la malagip. No sa dino tinakakitaak kenkwana. Pasensya kan. Nudyak na sungbatan adagos ti hawag mo, Rebecca. Karirain ko laan. Nasaan ka pa yung inawagan? Saan ka malagip? Mabiglaan. Saan ka kaya simbra kiti trabaho? Sana kasi marak manipod iti kalman. Nakasakasakit ti ulok. Tatay, anyan ti sakit mo? Gapo nga ta iti kinapulot iti panawan. Ay, ngagpaiso, nagputot mo ti panawan. Anadam ti salon mo, Jeremy. Uminom kayo ti ado-adanon. Talaga nga iyan ikakanaklaunay anya. Siyempre ay ayatan ka launay. Paturugan na ti agas at tumarak, Rebecca. Barang nasaya at tontiriknak, inton makariingak. Kunakno saan mo na mapanunot ti agpapukis isagani. Nasa pa ka man na nagdigos. Rumor kayo kanimanan ka ni Mildred? Wen mama, ada ka no imbaga ti barkada na napinta sa pagpasyaran. Inal daw sakit di rumor kayo. Naisarden mo ti panagpintam. Kabayatan nga dapay lang dito ni Mildred mama. Ipay ko amin na panawin ko kingkwana. Madlaw ko ti kinaliday dagiti matam. No panunutek ajak ton makita ni Mildred. Natural, aglidayak. Ket, ti babae nga agparparang iti tagtagainap mo. Kalpasan ti maikatlo agun daway apan nakaitagtagainip ko. Dadyayin tinaodi. Parmatak lang siguro dadjay. Agap-abay tayo isa gani. Nakapatpat ka pa iti dakulap ko. Ngam ti mangliwang-liwang at taaw ti pampanunutan. Malagip mo dayi pintings ko kadag iti agayin ayat asinabwagan ti higanti adaloyon. Kasla datati kijay. Saan nga kasabali a babae day jay? Mildred, sika lang tayo atak. Awan sa paling inayat ko. Nusan lang nga sika. Amok, amalidayan ka iti madanin a panagin na dayuta. Saan lang asikat ti masakita? Panunutam, akasla apag kanitulaan ti panagin na dayuta. Ururahik ti panagsuplim. Amok nga do ti napipintas abay-bay iyaway. Ngimtunggal makakita kay taloyon. Laglagi pa mga dak nga gururay. Itay pa ilang akikita am na itapintings ko. Uray lagkurat ti moging mo. Ngem, napintas ka lata. Dahito ka din di obra maestram sa gani? Oh, apa yan nasaludsod mo? Uray ka sa ti panang matmat ko. Diyak maawatan no anya ti kayat mo nga ipasumudaag iti daytoy a paintings mo. Puso ko na kuma. Saan mat amaris na labaga? Sigurado ka kadi? Analabaga ti maris ti puso? Iso ti amok. Malaksid iti dayta. Nagado nga urit na. Uray laan nagkatlo ti pan nakapisi na.
Nadudok iti saan. Kasta ka di, ikayat mo asawan? Asino man na makakita iti dayta apinting. May ka na iti bukod na, akay papanan. Anya pa iti Maris Azul. Kasla at pitpiti ka puso. Bye-bye dayta. Mingmingam ana imbag dagiti ulap iti dayta apinting. Awan ti may lang akatao ka dagiti ulap. Kas iti sinan puso. At dagiti urit ajak maawatan. Day dumdum nga agpaiso day to ya painting mo isagani. Uradyak maawatan ti kayat mo nga ipasimudaag. Napintas. Mama, dahito iti bilang ko nga obra maestra. Kayat mo asawan? Daytan ti maudi a painting mo? Saan ko nga mo? Narigat ang maawatan ti kaipapananday to'y apinting. Kaarig na ti pan nakariribok ko kadag ti agsisimparat at agtagainap ko. Sakbay nga ipintak reta. Isagani? Pinicture ko sakbay nga impatulod ko kin Jeremy. Dakkel ka no tinamnama ang mga abak. Ngam, kaslasan ka naragsak? Gapot ta sakbay ti pan nakaangay ti art gallery. Isumo ti panagluwas ni Mildred amapan iji Hawaii. Nasapa pa yung idadatang tayo dito airport. Isa gani, Mildred. Nasurok pa'y amay sa nga oras sa flight mo. Makapaginiliw kayo pa'y anaimbag. Ah? Ay, Jeremy. Nasakitan ti dakulap ko iti kapipisil mo. Kurang laang na nasaan nakakayat nga ibatan. Amangan no kaya't naka nga igawid a pumanaw. Awan kayam. Apay ati mo kinakuyog ni Rebecca ang nakipagtulnog kanyak dito'y airport. Kilat ang nagataki ti sakit ni Papa na. Sana makapano iti ospital. Tagsang sangit matlatan ni Mamang na. Kaasim man. Saan mo't anadagsan ti rikrik na ni Papang na. Nervyosa lang amin ni Mamang na. Mildred, kanayon to, asa lalaki pakin ka. Ang mga nulimon mayulot agpinta. Sayang. Diyakon may matangan ti panakiwaragawat ti panangabak ti painting mo. Nairanamot na flight ko. Mabitlan. Saan ka diyan ni Rebecca Reche? Amang ano agar arapaap ka lang isa gani. Bueno, kahit mo lang nga iliwliwag tiliday mo. Isa gani. Saan ka magliday ha? Panunutom ko ma, nga adaak lang itisibay mo. Di akong makita ti aeropuerto nagkapunta ito aeroplano at lugana. Kasla marigrig nagpailang. Tinabarakan na irutapan ang arakot ni Sagani kanyak. Sabay ang pinalubusan na kasimbrag iti departure area. Ay, ayatin ka, Sagani. Tiyak ko makayat ka ginatayuta. Ngam para iti masakbayan ta. Masapol nga ituran til-iliw ta. Hello, Jeremy. Isa gani. Sa dinutayan mo, itay kami pa kiniribika dito art gallery. Dandani akong makadanon. Nagado kami ti tao dito mall. Bakit kita na kan? Bakit kita na kami kadi? Wan. Nagpintasan ti kadwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Unak nung iaw-awan kan. Di ka pa lang amin kimuyog kanyak itay. Awan gayam, ni Rebecca. Rebecca ni Isagani. Anasingad agayam ko. Pintasan. Kamaudyanan na. Nagkita tamatlangan, Isagani. Iti lang telepono ti pagsarsaritaan tayo di. Nagururay kami kin ka. Binuybuya mi kin ni Rebecca ti paintings mo. Napintas kun, naidumduma. Itapay lang. Kablaawan da ka, Isagani. Agyaman na. Sapay lang ko ma. Kahit anya ti makunayo ti paintings ko. Tinapod mo na. Awan tinaawatak.
Apay nga rin kabkablawan na kon. Talaga nga obra. Uray siya. Jak unay maawatan ti kayat mong ipasimudaan. Uray matla nagkatlo ti pisi ti puso. Ngem, kasla adda mabukbukal ko arupa kadagiti ulap. Adda pamalpalat patam, Jeremy. Uray ni Mildred. Ibilang ng obra maestra da ito epintings ko. Sayang, tasan na naimatangan ti manamnama pa nangabak mo. Agsarsarita kayo pa lang ka ni Rebecca, isa gani. Inakbait iti race room. Nagkatlo. Ngem ti kinapudno na. Saan lang amadlaw ti maikapat apan nakaukrit ti puso. Kadagiti talo arupa iniilami na kadagiti urep iti dayto epintings ko. Tinaamo arupa ni Rebecca ti makikita. Anya ka tati kahit asawon dayto eh. Sa narumbang na iti amarikrik na. Addan kayan ayat ko. Ken kayan ayat ni Jeremy tinasingad agayem ko ni Rebecca. Kablaawan ka isa gani. Nangabak iti umuna agunggo na ti paintings mo. Naragragsak ka kumapay, mama. Noon na imatangan ni Mildred ti panangawat ko iti gungkunak. Saan nakakading ay nawagan? Sangsangpot na pailang iti Hawaii. Kailiw na pa iti pamilyana. Siyak to ti umhawag. Inihawid mo mat ti paintings mo. Awan ka di tinanggatang. Ado ti may tagumatang. Ngam, oray kasano kadaklagatad tinjaya na kanyak. Yakin lako da ito eh. Adda kahit ko apang isagutan. Sigurado ani Mildred dayta anak ko. Nagpitot kayo, mama. Sayang ta sana nagbag ni sa gana dito syudad. San mat ka na nagpaigamit? Ado siguro tinaskan nga aramida na iji probinsya. Anya ti mako na mitigayam ko. Nasing patakaskan ka. Guwapo. Kan? Na isang sangayon ti kinasirib na. Manmano tinalay nga pinto rakaskin ko na, Rebecca. Na idumluma ti kinasidat ti imahinasyon na. Talaga nga gayam kayo niya. Kasta na ti panangibidam kan kwa na. Nagasat to ti babae apakasaran na. Kat nagasat na unay ni Mildred. Nagasat akmat kan ka, Jeremy. Gaputa mariknak tinaidumduma apa nagayat mo kanyak. Adda dito sirok ti kayo pagpimpintak no ka. Ang matantan nawagan ti iti baybay. Siguro, ar-ara pa aban na kanya. Mailiwak unayin kan ka. Adadapay kanyak. Ngama mo ka naragsakay ti baro alobong mo. Sikatiraksak ko sa gani. Mildred, nalawat ti taawa nagbaytan ta. Ngam di ti puso, intalimon ka, ket kupikupak tinadarisay apam matigta. Anay rit dito'y puso. Kasano nga mo yung adak dito'y mama? Awan kay di kwarto a pagpimpinta ami sa gani. Iso nga mo kada kalatan ditoy. Italamanan ng umahig dito'y. Ada ka di napatig nga ibagayo? Apay asinurot dak? Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Aday mawag itay ti cellphone mo. Wungay. Nabatik ti cellphone ko. Ni Mildred ka di timawag? Numero lang ti agparparangit ti screen ti cellphone mo. Saan ani Mildred day jay? Kasano nga mo yung adak di titurod, mama? Awan kay di kwarto a pagpimpinta ami sa gani. Iso nga po nga dakalatan ditoy. Italang manan nga umahig dito'y. Ada ka di napatig nga ibagayo kanyak? Apay sinapsapol dak? Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Aday mawag iti cellphone mo. Gayam, nabatik ti may sa cellphone ko. Ni Mildred ka di timawag? Numero lang tinagparang iti screen ti cellphone mo. Saan ani Mildred day jay? Sino nga ta? Diyak malagip no asino ti nakaitidak pa iti numero kidi. Oh. Apayakas la rin magsak ti langam itay nadakamat mo ni Mildred. Tati amom katiso ti imawag. Ita, insubliman ti panagkita mi ti baybay. Anya ka di ti pampanunutan. Awan, mama, awan. Yan. Malipod na pa ni Mildred di Hawaii.
Saan mo matan na mayulot ti agpinta? Awan mapanunot kang ipintak, mama. Ken... uwan kayo, mama. Nagawid dayon. Baring umawag man ni Jim mawag. Bueno, siyak ti umawag. Kinilaat na kiti dayto yung isasangpot mo dito syudad, Isagani. Di na ko mapinakaamuan, ta sinabat kay ti terminal. Isu, paye pa kasi nga. Si Kamot, nasingid lang agayam. Nakasaganak amang isakripisyo ti anyaman abanag. Para lakit dikin ka. Talaga na pudno ka agayem. Kasto yung amin, hinawagan na ti may isang advertisement agency diti Manila. Ah? Wow! Alaan da ka apintor iti kumpanyada? Talaga asikat kan. Uwan gayam. Aday mawag idi anang damag no ilakom ti pintings mo. San kong ilako? Uray pa'y mano ti panggatang da. Talaga na patagting kadaygayan niya. Sigurado nga da pang isagutam. Kat awan sa bali no saan ani Mildred. Oh, apay nga mo mga dapang isagutak. Kasanon mo daw ni Rebecca. Nga isagot mo lang yan. Anya? Nakigto takitidaya asalod-sod ni Jeremy kanyak. No amo na lakuma. Nga maapay nga taan ay baga na tikas niya. Kan nadlaw ko akmot ko tong. Kas lagkab-kabagi kami matan. Sa bagay, sana madlaw ngat sakit na. Mailiwak law na yan king ka. Sapay ko ma, tasana ka makasinga. Isagan. May iliwak matunay kan ka. Oh, papaya ka sa titimag mo. Kaslagang sangit ka. At lang ang kapasi na problema. Awanan niya man na ito. Basta, kanayon talaglagi pa. Oray ang niya di mapasmasama. Ay, ang kalaunan. Ne, agsangit ka matan. Lumabas na ko, ma. Aganos ta. Agkita tantumanan. Nagsarita kami iti telepono kini Rebecca. Mapan ka kano iti Manila. Doa kayon sa laga nagkuyog iti na minsan. Wen, kilat nga min nga danapanan ni Jeremy. Ngam simurot metlang kada kami. Manipod iti na panigi Amerika ni Jeremy. San kami pa yung nagsalita? San nasungsungbaran di hawak ko? Apay nga ta? Uray ni Mildred. Nabayagan na yak nakasalita. Niya nga dati problema na. San naakayat ngay baga? Yak ba't pinilin? Ni mama. Mama. Apay mama. Anya di. Ang sakit ti tiyan ko. Ha? Ay, ipan kayo langan iti doktor. Barang sumayato matlangan tirik na kinton madamdama. Sino tiyaw awagan mitay? Ni Jeremy, mama. Ngam saan nakasungsungbatan. Uray ni Mildred. Nabayagan na yak nakasalita. Mariribo ko nakmatan. Nabayagan na jak nakasarita ni Jeremy. Ngamgapo tada pa nagtalag ko kankwana. Abus uyak nagpapas iti pa nagbakasyon na. Kasta ka di. Kwa, nakaumay kami kini mama diti Manila. Tagpa-opera. Adang min timaw da bukol iti tiyan na. Naimbag man ta nasikot yun. Sana kumakayat. Kaya pinilit ko iti baga ti doktor. Nga mga nagtinag ang malignat ti sakit na. Napigsapay lang ni Nana Barbara iti panagkunag. Malagip ko kayam ni Mildred. Dadangaran na. Nabayak mo tinadyak ng kasalita. Allah kay sagani. Delikadon sa matan. Ang mga doon nalipatan na kan. Ha? Naangaw ka mo niya. Ada pa nagtalit ko kingkwana. Mangnamnama katungpalan na tinagtulagan mi. Akalpasan ti makatawan. Sumangpot matlang tap nagkasar kami. Sinintar ka laang. Day tama tinapatag isagani. Di pa nagtalag iti tunggal maysa. Dagiti agayan ayan. Dalinad kayo kano iti sumagmamanong aldaw diti ospital, mama. So nga ganos kayo. Naimbag ta nasigot ti panaka-operak.
Kaano ka naman na sumarungkar ni Rebecca? Diya ka mo? Saan kami bita na nagsarita? Adan tulat na. Magusto ka kasarsarita ni Rebecca. Nalagaan dirik na ko na. No kumasaan akayan ayat ni Jeremy agayam mo. Kano awan ni Mildred. Isuti kayat ko ang makagasat mo. Ni mamamat. Kat no bakit kita kayong agsarsarita no sumarungkar dito yung ospital? Kasla, adda relasyon yo, iti kinapasig yo. Idi damo ang makitak ni Rebecca. Narik na ka na si Degan tirik na kinkwana. Paliiwam tabagim, ang mga no dahi takit titisan yo pag kinaawatan gagayam. Dahil tati santo ang mapasamak, mama. No amula ko man mama. Ngam sa narumang dahi tayo marikliknak. Diyak kahit nga darumswa saan may apag kinaawatan kini Jeremy. Kahit kong isagot ka ni Rebecca ti Pinting. Iso ti pagpayan na. Ni Rebecca ti kapuna. Ana ipintak timpilang kong obra maestra. Ngam, bidtot a panawan ti panagamam mo mi. No kumaimon una kami anagamam mo. Ken saan da anagayan ayat kini Jeremy. Mabalin siguro. Anagrayo akin kwa na. Nagkita kayo gayam kini Isagani, Rebecca. Nabayag ka dito sa Manila? Dandari makabulan da. Nagpaagas kami ni Nana Barbara. Nabayad ka no na saan ka nagsarita? Makumi-kumaklaan iti trabaho. Day tama tin ako, Nana. Kasi di ba nagkalag ko kini Jeremy nga ita iti Amerika? Agtalag ka kumamat kini Isagani. Rebecca. Agsangsangit ka kadi, Mildred? Saan? Sige, adapay aramida. Bye. Anya na tuyan ang aramida. Diyan ka mo. Numapakabanak ni Isagani. Kasawan to rin ko ang mag-isarita kay Kuana. Jeremy, mailiwag kan. Grabe ka, naibturang ti sana nangawawag kanya. Sapay ko ma. Tamaawatan na Rebecca. Wen, maawatan ka. Uray, tanaragsak kayo matkin Isagani. Oo, apay agas na ti panangkitam kanya. Ang mga ano niya ti pampanunot, maipanggap ka na kami iti gayam mo. Jeremy, apay agas tamatan, ad-adakim mutong ka. Uray, tagwapo aklat ka. Bagay kumat dito abagik. Saan ka di? Agkab-kabagi kami lang kini Isagani. Wen takanayon nga agpuyat. Wen gayam, napayag ka no nasandaan nagsarsarita nga gayan ayat. Ang mga no nakiasawa matan. Anya? Piliyo ka. Ay, sana nasayat day tangaangaw mo, Jeremy. Agyaman hakta na awagan ka matlangan, Mildred. May liwak unahin king ka. Isagani. Agsangsangit ka. Akawanan ako ba? Anya ti kahit masawan eh. Saan ka amawatan kan? Awan na mo kabasol mo. Ata, nakadagdakan. Ladingita ka dyan litong paldi ka rin. Tanasawa. Apay nga italang ipudnom kanyak dita. Mas daw nga ni mama. No apay nabayagan, asaan ta nagsarita. Kaputay ahiteng ka, kanagtalagaking ka. Nagayatan ka mo na Isagani. Naruko pa. Nasulisog ang kini Alfon. Anya. At adda ka din nga iso tinayat mo. Iso pinilim, apakiasawaan. Patnang ni Alfon. Nasingpat. Nalailo ka niya.
At sabi natin ti patigbat ti pamilya, ti piniki ti puso. No kasta. Awan rumbang apagsangitam. Nakiktutak iti daytoy anak mo. Ngem awan mabaling ko. Sapay la kumatan ragsak ka iti din nana. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaralo nga kami patangatang. So magmamanon nga aldaw ang mapalpaliw ko. Ad-adamat na dito'y turod ti ayan mo. Ngam, saan ka mat ngagpimpinta? Mama, Saan mo ka di anadlaw ti asidag ko kan ka? Di mo may sina ti panagkita mi ti tao. hindi ka pampanaw ni Mildred. Pugpugtuak no sa dino apasat ti Hawaii. Ket, tinalawa ataw. Tinamagsina ka dakmi, mama. Kaslada kayat mo asawan iti dayta isagani. Saan ton ngagsubli, Mildred? Napukaw kan. Ada ka din sa Bali, akayan ayat na? Nakiasawan. Saan na atinongpal tinagtulagan yo? Ay hatek ni Mildred, mama. Nasaktanak lang na. Kasla, mapispisi ti puso. Mawatak ti marikrik nam. Kasla agasawa kayo din ka ni Mildred. Kitam lang agpaiso ti gasat. No kasta. Saan ko akakura? Karbengan natin mang sapol iti nasaysaya at ngam siya. Lumaparin ako ba? Diyak kaya tababwa ni isagani anak kay asawa ko. Diyak kaya napangnamnamahan. Dandanitan ni Alpon. Sapay ko ba? Saan na amadlawan nagsagsangit ha? Uray kas kasano. Diyak kaya na masakitan. Hello, Isagani. Oh, Jeremy. Saan ka di lang ang makasinga? Sa anak pa rin mo dito kwarto. Nakaidak pa lang. Itay pa yan nakasangog it canvas. Ngam awan ti amog ngay binta. At adak kala problema. Anya ka di jay. Nakasagana ka dumngag. Asino pa iti agsinarana inusan adataan na singid nga gayam. Kumusta kayo gayaman kini Mildred? Dahil tatinarag sa na problema. Awanan ni Mildred. Nakiasawan, Jeremy. Saan na anatong pal tinagtulagan nyo? Makipagreknaak. Saan ka amaawanan itinamnama? Amok nga ada na ikari aparakin ka. Mabsog kan sama ta namang kitkita kanyak, Jeremy. Rebecca, nakapinpintas ka. Sa anak ama uma, amang buybuyakin ka. Numabalin la ko ma. Akanayon nga adda ka iti abay ko. Kat saan kan ama pukaw, iti imatang ko. Kat no itaman laang nga kita ta. No di ka awagan, saan nagsapay na malagip? Pasensyakan. Kagap-gapok la iti doktor idilawas na. Ha? Apay ay talangi bagam kanya. Diyak kaya't amadanagan ka, Rebecca. Empatigmaan ti doktor. Akasapulan ng agbakasyonak pailaan. Kat planok ti agawid iti probinsya. Sa bagay, naimbag iti ta presko ti hangin. Kaya't ko akakuyog ka, Rebecca. Numabalin. Agbakasyon ka iti trabaho mo. Adda kayo matlagayam kan Rebecca iti sango ti balaymi. Imawag ka pa ilang mit. Kaya't nakalangas sa tilin ti gayem mo, Isagani. Anya ti makunam kini Isagani, Rebecca? Ha? Saan na matala nga ti broken hearted? Anya? Broken hearted?
Anya ti kahit asawa ni Jeremy, isagani. Puno timbaga ni Jeremy. Awan kami kini Mildred. Nakiasawan. Makapagrikmaat. Ngam, di mo't nagkinari kayo. Amo mo tanti ka rin. Kaaduan na saan ang matungtungpan. Si Kamot, Jeremy, imbis ang makipagrik na kay tigayam mo, sukilampay lang. Kaya't ko lang aray awan. Makita mo tilangan ni isagani. Malmalday. Awan mo't maramidak. No di mangawat iti kinapod no. Mabit lang. Nakasaritak ni Mildred iti telepono. Angam, kaslawan malagip ko na ibagana nga ta sa bani akaayan-ayat na ijaway. Siyempre, nung naibaganakin ka, sika kumatiam muna anak amo. Ninana Barbaragayam. Ada tilikot ti balay, Jeremy. Rebecca, mabalin na panawan ka pa lang dito'y balay da isagani. Adalang papanan mi. Nakaragrag sa kay ti nagsasarita tayo kada Rebecca iti balay. Itatadatan nito igiti baybay. San ka na matimtimag? Isagani, nalawa unay ti tao. Awan talaga nalawa. Narigat abala siwan. Akas iti kinarigat ti agpakada. Ne, si kamot tanti nakasirseryoso, Jeremy. Ada kayat ko adamagan kin ka, isagani. Kalpasan anak kay asawa ni Mildred. Awan ka din ti plano mga agayat pa'y. Saan ka kumapaibalod iti napalabas mo, isagani? Ado tinapinpinta sa gundaway para kin ka. Na ikari asaan kayo ang nagkatuluyan kini Mildred. Taadda na ikari aparakin ka. Rinik na launay ni isagani ti panagsinada ka ni Mildred. Aging gaita, saan na pa'y amay pasnag tiyag pinta? Ngam itay nagsarita kami. Saan matamadlaw analiday ni isagani? Saan na lang atakayat nga'y padlaw? Anyamat nga mina ni Mildred. Awagak tuman kit day, barang kaya't nakakasarita. Uray pa'y nga takasaritam. Awanan ti mabalin tayo. Unmat kit di ngagpay so nana. Ang mga no, saan nakpay kit di akaya tagayam. Saan mat nga ta? Awan ti basol mo ka ni Mildred? Malaksid no mabain. Gapo iti inaramid na ka ni isagani. Apay anakarik na kiti panagayat kini Rebecca. Kaayan-ayat lang rodan din na sinada kayam ko. Sa narumang da ito ay mariklik na ka. Oh, naunag man ti pampanunutan isagani. Mama. Saan ka kadipaya na kay liwliwang? Saan yun ang ipalpalagip dita? Adan bukod na biyag. Inaklon kon asaan kami anay karit itong kalmaysa. No saan ko man nagbalin anarukop? Mama, ada pagkapsutan tunggal tao. Naimpaglakit din ta nagbakasyon dagiti agayan ayat. Uray kaskasan o, adamang liwliwakan ka. Diyak nga ron naman ngagbakasyon man ni Jeremy. Ken, kinakuyog na ba'y ti kain ahet na. Basa ko ti amin. Yung apay sana mamati ni Alpon kaniya. Ni Rebecca, awawagan na. Hello? Mildred, agyaman na kasi nung batang tiyawag ko. Kimuyog ak ni Jeremy ang nagbakasyon dito lugar yun. Nasayat launay kaya. Amok anak kasarita na kayo ni Sagani. Inawagan ka, tas may sagayam. Agyaman na, saan na kausigan? Basol ko ti amin, Rebecca. Apay nagsangit ka. Saan ka di rumbangan naragsak ka? Makanaya namang nagbuti pa nagsaimbag ko, Rebecca. Awan sa malay makatulong pa niya. Kahit sapay ko, ma. Sana makatanan kiniisagani tayo tayo nagsarita ta. Awan mo't latar aramida. Di may kakumalangan dito balay. At dala ko nga kahit kung akin tawan kin kay sa gani.
Mabaling nga ipasyar mo ni Rebecca. Anya? Tapay. At ang amin na patagapapanan. Kasi mo't tumabati dito'y balay ngagmay maysa. Kaya't ko nakalalagip ti pa nagbakasyon na dito'y lugar tayo. Sige. Saan ka madlang agsilos? Apay, kursunadam ni Rebecca. At apanggap mo ang mga agaw kanya. Ay, awan, sika talaga. Agayam ta. Patkanak ko ma. Sige, no, day talaan. Awan problema. Talaga na pimpintas na playa dagiti baybayo dito Ilocos, Isagani. Naimbaglangan tayong kuyog nak ni Jeremy iti panagbakasyon na. Rebecca, awan ka di pa'y panggap yung ngagkasal kini Jeremy? Anya ka din dayta salsaludsudom kanya Isagani. Saan mi pa nagsarsaritaan dayta? Naragsak kami iti ayan-ayat mi. Uray da kami kin Mildred. Idisan pa'y anapan yaway. Awan tisan mi anak kinaawatan. Nasingat kayo kanong aggayam kini Mildred. Sakbean nagayan ayat kayo. Malaglagit mo ka di pa'y? Gaga ngayon malagip ko. Sa nakaskarina ang malipatan. Ay ayatam ka di pa'y laan? Day tatijak masumpatan. Ngamrobang ka di pa'y nga etak. Ada nasawa na. Ay, Rebecca, agmirinda ta pa'y. Nagadungaminan abinalon mo. Doa talang mat. Ang kayat ko dagiti prutas. Agran ka iti makmakan iti probinsya. Naimbag ta nagbakasyon kayo. Awan ka diti na ibagbaga ni Jeremy. Apay, anya da dyan. Imbalakad ti doktor na ngagbakasyon pa laang diti probinsya. Tapno makalang ab iti presko hangin. Adda ka di sakit ni Jeremy. Kasapulan na lang nga ginana. Nabambanog nga tao na iti trabaho na. Sa amumatan. Naisam iti sports ni Jeremy. Nautot na kiti sugat ko agapuanan ti panangkabkabil manin ni Halpon ka. Ang nasasampay ti puso. Agbabawi ang launa iti panagkasawag iti Halpon. Awan sinpina ti kinambisyosa. Katlinipan ko tinagkinarihan mi kinisagani. Di tingatan tinusak. Kano magpatingan dito yung panagsagsagabak. Lumok mo hagaklakit din no kanayon ang mga anak dito balayo na na Barbara. Agkakaimas dagiti paspasango yung kanyak. Basa pula sa nga ilyanda kamalasan ko. Kababain ka ni Jeremy. Wan nga ron. Ipagpabalay ko latan tadinak matmasango ni Jeremy. Insukat nagsamot tan. Ay, nasing pati kayim ko. Datoy. Ramanam datoy linoto ka sweet and sour. Dahito ti paborito ka putahe. Ramanak man nga agpaiso. Data. Naimas. Nalaing kagayam nga agluto ay sagani. Dahito ti pangatiwam kinis Jeremy. Ita na sarding ko ti panagpintak. Adda panawin ko nga agluto kadag iti paborito aputahe. Kunaknusan na kun amalagit pa'y Jeremy. O di ka pa'y lang dimtang itay. Intulod na kuman ni sagani. Awan mo't problema no itulod na kan isagani. Minilin ko mat asaan nakaabaybayan. Kasta unay nga rod apanang si kaso na kanyak. Naragsak ka kadimot laang iti panagpasyaryo kin isagani. Wan, naragsak ka kasarsarita. San amadlawan na liday, gapoy ti panakiasawa ni Mildred. Apay kumangamin adadaalan na ti panawon na iti daya a babae. Nukas pangarigan laang, di mo nga takabaalan nga ibaw ing tiriknam kin isagani. Jeremy? Nakigtot ka itim bagak Siga, nanyala ditan tiyang angaw mo. Hangam naawan ka kumakit. Agaram ni isagani.
niya. Si kalagit din ti may mayat. Si kantong mat ngamin. No niya laditan tiyang angaw mo kanya, Jeremy. Law ko naragsak ti panagsarsarita yo ka ni Rebecca. Nakadagdagkat ka pa'y kankwa na. Amangan no niya ti pagtungpalan ti kinasingad yo. Mama, saan kay kumangag panunot iti sa bali? Napintas ni Rebecca. Nasingpat. Madlaw ko anak si dagdirik nanakan ka. Masapol nga ramidin tayo amin nakabalaan tayo. Ang naragsak ti panagbakasyon da kan Jeremy, mama. Basta tilaglagi pam. Panunutam ko mati panaggayam yo ka ni Jeremy. Sige, mama. Panawan ka pa'y nga ron. Wan, mama. Ngamoy la ko, ma. Ngam sa narumbang da ito'y amarikrik-nak. Ha? Ni Mildred. Umawawag. Apay nga tanginawagan nak. Hello, Mildred? Isagani, pagawanin lang ko ba? Basol ko tayo amin. Napakawan kan. Libatin tan tinapasamak. Ang mapabawi Nagpintutang itinagmalinap ang ganda ko. Naranggas ni Alfon ka niya. Apay. Anya ti sanyo apagin kinawatan. Adda ka di pa kay naiga? Amo na ti may panggapkin ka. At tapon na si kapay lang day ayata. Banag asa narumbang, Mildred. Pasi kapito ti makikita na kanyang isagani. Pasit lang apa nagadini pagkinawatan. Tagran na kon. Makipagrik na kiti panagsagsagabam iti din na ti asawam. Ngam ituloy mo nga iparik na ti panangipatig mo kingkwana. Sabay ko na. Tagbalbali mo't lang. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Nasaysaya at lakuman at saka tinawagan ni Sagani. Nagbalinak lang na nakapimpiman iti imatang na. Sanak siguro ngayayatan. Numabalin na ko mga diborsyo ni Alfon. Tapno na kami matlang nagkatuluyan. Pinangtaanak ni Alfon. Inungtanak na kitinatakal ko. Isuda pa ikiti din nagpalang kanyak. Nganyak magkitsinsinak ni Alfon. Sandak man lang nga mo ngay sakit. Diyak lakit din nagpindot iti nagdengga ni Sagani. Ni Mildred ti kinasaritam iti cellphone mo saan ka di? Wan, mama. Naranggas ka no ti asawa na. Kanayon na adangran. Kaasimot ni Mildred. Di mo ibaga malunag tirik nam kankwana. Orekas ka sa no. Nagbalin ang napatig ni Mildred kanyak, mama. No dangdangran ti asawa na. Apay nga ano sa makidan na pailaan. Mabalin naman ti makisina. Idiborsyo na. Mabalin niyo ti agsinublihan. Mama, Anya ti aramidam no kas pangarikan. saan ko amasungbatan day ta sa lutsod yung kanyak? Gapo ka di ka ni Rebecca? Mama, sumbro ka ko ni ti kwartok. Rabin, maturog ka. Mabalin mat ngagpaisong agsinublan da Sagani ken Mildred. No, idiborsyo na ti asawa na, Nana Barbara. Tiningiting ko tirik na ni Sagani, Rebecca. Kasla saan matan nga interesado. Amangan madamatan sa baling ipitpitik ti puso na. Jaklam mo. Ngam na makita na ni Mildred. Saan to nga pangagsubli ti karirik nana? Wan gayam, ni Jeremy.
Nasa parimor nana. Diya ka muna niya tes asikaswan na. Amangan no saan pa yan adlaw ni Isagani ti Kandam. Mabit lang agtuktukak iti kwarto na. Ala, amangan naman kasi nga kan kwa na, Nana Barbara. San abali? Tada kayo mata kasarsarita? Unak manod na napanam. Nasapa ka kanong matarimor. Mabit lang ang nalpas ko. Ada ka di pa ilang ni Rebecca di balayo. Wan ngam nagkuyog dakin mama. Napanday di talon. Napanda nakipagbura si tinateng. Nasingad din sa una yung kininana Barbara. Jeremy. Ada na ibaga ni Rebecca no apay nagbakasyon ka di tilo karmi. Ada ka di nadagsan na sakit ma? Langak ka di ti ada na dagsan ang sakit na, Isagani. Kasapulak lang ti inana. Madlaw ko ngamin analusyawat langam. Malagip ko idubing tapay. Managsakit ka. Talaga nakapsot si resistensya. Ngam awan na dagsan ang sakit ko. Dagito'y tulakit diti ka ililiw ko dito'y probensya. Inton makasubli kami kini Rebecca ay di Manila. Kaano ka diti panagsubliyo? Jakman amo kini Jeremy, Sagani. Kaslawan mo tan panggap na agsubli di syudad. Kat si ka Rebecca. Nukas pangarigan. Saan mo ka di akayat tiag na dito'y probensya? Tsaka mo? Narwam iti biyagi di syudad. Mabalin bakasyon lang dito yung probinsya. Saan ka di anay baga ni Jeremy kan ka, Sagani? Ijemin ka naman nagubingat. Angam di makalaki di syudad. Itala nga mamuag na ita. Kasano, di ka mat kami nagdamdamag. Ay, agsarsarita kayo pailang ka ni Rebecca ay Sagani. Adda nakitak nga karkarem nga umang. Inakman kiti agpidot. Jeremy. Napasakit ti ulo. Jakon kabalan. Matayak lakuman. Diyos ko. Apay asyak pailaang ti kinaptanda ito'y asaki. Tiyak kaya amalidayan ni Rebecca. Intuntumtang ti panawan. Tiagas ko. Ang mga namakadlaw da Isagani kan Rebecca. Diyak mo, no aging ka iti kaano, nga may limit ko iti kayan ayat ko ti sagsagabaak asaki. Nabati ni Isagani ti cellphone na. Iso asyak ti nakasungbat iti awag mo, Mildred. Napanan ka din Isagani, Nana Barbara. Napan na nagpipiknik ka na Jeremy kan Rebecca. Saan na ka diyan ay baga day taidikan ka? Saan man, Nana? Nana, kagurat ka di? Balasang ko. Noon nga man tinapasama kay tinapalabas. Lipate mon. Kat, kumusta kayon iti asawam? Ada iti ospital ni Alfon, Nana. Nadisgrasya ka po iti panakabartag na. Sumublatag tong agbantayin ton bigat. Rabi imiita dito Hawaii. Ala, kat barang day tati pagnakman nan. Sige, Nana. Maturog akon. Sige, iha. Bye. Ti pagimbagan nakit ti ka ni Mildred. Sana nakalipat. Narigat mat no gura iti saan da pa nagkatuluyan ka ni Isagani. Uy, Jeremy, inyidam mo tatagosan dita sofa. Nabnabsog ka pa lang, iti pa nagpiknik tayo. Nabanugak namin. Nagano ngamin ti nagpiknikan tayo. Nasakit ti ulo. Ay, nagpudot mo't ngamin iji-igid ti baybay. Enjoy, saan ka di? Tinasaya at umay ka. Ilutak na ulom, tapno mabang aran ka. Ijay ko mapailang cottage nga pailot ko ti ulok. Amangan no agsilos ni Isagani. Agselos ko nam, Jeremy? Apay ko mga agselos.
Agsilos kun kunak ngaminan. Umapal kunak kuma. Okay. Nasakit ka di pa ilang ti ulong? Saanan? Ngam kasapulak ti inana. Sumrug akon iti kwarto. Yak nadlawan na ibatik ti silpon ko amay sama, ma'am. Naragsak ba't ngamin ti panagsasarita mi kada Jeremy kan Rebecca? Imawag ni Mildred. Kapilitan na sinong batak. Apay nga awag pailain. Numadoktalan ti asawa na. Kabilin ng tumanin. Sadista ka na imong ti asawa na. Na-ospital ka no ti asawa na. Nadisgrasya ga po iti pan nakabartek na. Kat, kumusta nga rin ti panagsarita yo? Nasaya at mat. Ti maawatak ni Mildred. Oray saan kayo ang nagkatuluyan? Kaya't na nasaya at lata ti panakilangan ko kan kuana. Wen, saan tayo nga gimulay ti gura kang kuana? Ken, lipatin tayong tinapasamak, itinapalabas. Naisfalan ni Alfon, Rebecca. Nakapsat pa ilaan. Doon ti sugat na. Kas kumaita, maturog pa nun. Sayang, tanabati ni Sagani ti cellphone na. Nakasaritam ko man. Nasaya at ba't ang nakasaritak ni Nana Barbara. Diyak kaya't ang makagura kanya. Gapu iti bintot ang naaramitak. Kumusta ti pa nagpiknik yo? Naragsan. Di Sagani ti masansan akakuyog kong hagpasyan. Anya? Apa ni Jeremy? Ay, ado ka no ti as-asikaswan na kabayatan ti kadami ti probinsya. Mailiw akong dita lugar tayo. Sa anak mo't na makabakasyon. Adan to na tagundaway. Angam na saysayat ko man makapasyar ka dito tapno makapagkikita tayo. Sige nga Rodan, Rebecca. Bye. Rumbang kating akselo saka. Agayan ayat na Jeremy ken Rebecca. Kan adan asawa. Nasayaat man ta nakapanunot ka man na pinta. Ang makasi nga aksamat. Sana bali, awan problema. Hindi kayong Jeremy. Adamanan na panan na. Hmm? Di na kunay masangsang. Agpaspasog nutak tayo no tadtuman. Naimbaglangan na. Tada kayo kininana Barbara kasarsarita. Di, agpasyar tayo, ijay turod inton madamdama. Napudot pa ilan. Uy, adapay lagayam dada paintings mo. Ha? Talaga saan mo akayat nga ilapan niya? Isagot mo nga tako makin ni Mildred. Uray iti agayan ayat kami pa ilan. Awan planok ng sagot da ito kingkwana. Sikat ikait ko pang isagutan iti daytoy. Oh, apay asyak, isa gani. Mariknak nagkapsutak manan. Masapula makasaritak ni Mildred. At deta, agringan ti cellphone na. Sapay ko matasong batan na. Hello, Jeremy. Apay niya nawagan nak. Anya ti ibagam. Kumusta ti asawam? Agapay lang iti ospital. Grabe ti pa nakadisgrasya na. Nagado asugat na. Apay ka di? Nadamag ko akayat mo kanong i-divorce. Kalpasan na, agsubli ka dito'y Pilipinas. Tapno, da kayo matlaan kini isagani ti agkatuluyan. Ha? Kalpasan ti pa nakadisgrasya ti asawam. Ituloy mo ka di pailaang ti panggap mo. Diyak maawatan. No, apay adamdamagong dahita kanya. Amom anasingag kaming agayam kini isagani. Wen, Jeremy. Amok. Saan na nanaskan nga ibagampay dahita kanya? Masiknanak launay itigayam ko. Nasaktanak idinaamuak anak ikasarkan. Awan ti sabali at tarigagayak nusan at ipakaragsakan na. Anya talaga ti kayat mo nga ibaga? Saan mo kuman ariribukan ni isagani? Palubusan mo nga agragsak iti sidong. Ti sabali a babae. No, anya ti pagragsakan na. At saan ko apawilan? Ang asik. Saan mo kumangatag na ariribukan ti panunod ko? Ti hulok. Jeremy!
saksakit ti ulo. Yakon kamaalan. Matayak lakuman. Itay pa nga data dito saan ka matimtimak? Kas nasanak pa lang nga mamati sa gani. Apay ang syakti kayat mo pangisagutan iti paintings. Rebecca, pakawan na ko ma. Apay, Yak mo tamo, no kasano ang mapakawanak ni Jeremy. kas na una pa nagtimpayog. Saan kumarumbang na ito Gaputa kayan ayat na kanigayam ko. Hindi ako may limod dati marikrik na. Agayata king ka, Rebecca. Rebecca, isa gani. Oh, ni mama. Agdardar sa ngagturong dito Rebecca, masapol gagawin ka ni Jeremy. Nana Barbara? Apay, anya tinapasama ki ni Jeremy. Uwan ngagbayso, mama. Imay ni mang paing nga ulitag na. Intaray da kano iti ospital. Tapay ka no. Nangag kano ni mang paing ti panagas-asog ni Jeremy iti kwarto na. Idi mapandakitaan. Awan puot na. Kan kaslasaanan nga umangangas. Saan? Umekan, Rebecca. Itulog kayo ospital. Kahit ko amamuan no anya at talaga tinapasama kitigayam ko. Yak maulbot tirignak. Ay at pailang ni Sagani. Ngamit agtama kasasaan ni Alford. Makonsensya. Ngamit at akariribukak. Apay akas jay timbangan ni Jeremy kanya. Sa itayan. Ilaat ang agasok. Saan na naidip di cellphone na. Kat nangat mo. Ang agas asog. Jeremy, masyan ka kumakasyak. Ang kringkan. Anya nga tangag pa iso tinapasama king kuana. Kung na dagiti doktor anang taming king kuana. Adalan da kano pa, di ka sasad na. Ngam ka sa nuno sana baka po. Saan mo kumapanunotin na ita, Rebecca? Awan gayam. Anya ka di tinadnadlaw mo king kuana. Awan ka di tinaibagbagana king kano niya ti sakit na. Awan mo tinaibagbagan. Nadlay ko wala nga masansan nga galan na di pa nagsakit yung ulo na. Oh, makaputin, Jeremy. Ay, Diyos ko. Agyawanak. Isa gani. Rebecca. Agyabang kami tinakapot kan, Jeremy. Anya tinapasama king ka. Sarantak apakadanagan. Naipod nam ka din. Di ba na kayat ni Rebecca? Isa. Jeremy, Jeremy. apay ka di aday dati damdamagam. Sana nga kaya pagkawanan na no itala ipot no kinara ito Rebecca talagang taning tibiyag ko at dasakit ko ang kanser idiota. Saan? Jeremy. Saan po na dahi Jeremy? Saan ka matay? Ayayatan ka launay. Sa guyap-guyap Saan ka nga kidam, Jeremy? Saan? Diyan kayo na panawan nag. palubusan na ko mga ginaan. Nabanog ako. Yakon kabaalan. Tisa. Amarigrid na. Jeremy! Apay nga italaga ipudnom na ita kanya. Rebecca, sumartang ka ng sangit. Madudog matirig na ka. Ang asim, Jeremy. Ang asim. Daita, natulog lang ni Jeremy. Sumartang ka. Masapol nga kinana. Agkararagta si papasnak. Sapay lakpata may spalmot lang kagayam ko. Iti sakit na. Di ako natupulan tiriknak, mama. Naipodnok tiriknak kini Rebecca. Saan ka kadiya makonsensya?
Kinundaway am ti panagtalak ni Rebecca kan ka. Kaayan ayat ti nasingadagayam mo. Kan nairanranapay nga. Mama, nasaktanak launay iti sana panang tungpal ni Mildred iti Karina. Kat nakiasawa iti sa bali. Ngam, sa anak nagsangit. Ngam, iti tayo kong taway. Yak malaptan, triknak. Makasangit ak iti panakam mo. Ama bilang ng taldaw, apa nagbiag ti kayam ko. Uray, Jack. Makasangit haki sa gani. Apay ani Jeremy pa'y ti kinaptan tinadagsan na sakit. Nakasaksakit. Nasakit. Timawanan iti kain ayat. Ngam nasasaam, timawanan iti nasingad agayam. Jeremy. At ako mapsot ti bagi. Makakit kita kadagitiluam, Rebecca. Sana kumaasangitan. Kaya't mo kadi, apo mo sayak alumtaang ti kararwak. Ngasip. Saan ka kumangagsuy ti kasta? Ay ayatan ka launay. Dakdakal paingam iti bagi. Di pa nakayat ko ka, Rebecca. Ngam, naikari asan asya. Di magtatagkin ka iti altar. Adadama na doktirik na kilikasta na ibagpagam. Dungag ka kanya. Iti ipailang adlaw ko. Ay ayatan na ka ni Isagan. Nakasano, di pa nang ipatag na kini Mildred. Amok nga at tapay nga ipatag na ka. Jeremy. Nangagkuti pa nagasong ni Jeremy. Iti dede pa nagsarita mi iti telepono na Barbara. Gayam? Ada kinit daw na kanyak nana. Ornong sa kano ti parikot mi kini Alphon. Diyak kano panunutan ti makisinakan ko ana. Ipaay ko kanon ti waya-waya ni Isagani nga gayat iti sa bali a babae. Kanya? Diyak impagarob. Akin daw gayap tinandanin pumusay tinasigpat na tao aming pinsaan na nalipatik ni Isagani. Natanok nga gayat ni Jeremy. Kaya't nasakpay ang pumusay. Kaya't nangagragsak ti kaayan ayat na iti sabali a lalaki. Kaya't yung sawan ni Rebecca. Ni Rebecca. Kulak no saan ko nakabaalan. Napigsak pa'y lagayang. Nalabit ang maudin daytoy. Ngayay ko dito kay. Naisang-sangayin ka unaya kayam. Jeremy. Isagani. Lalakyak. Kebjak balap danti panagarubos tilwak. Napatag ka unay kanyak. Idi marignak. Asana ko nagbayag. Kinitaw ko kini Rebecca. Akaaduan na nagbakasyon. Gapot kayat ko, ngagin na sidag kayo. Wala. Mawat ang damin. Pakawanan ako ma. Awan ti basol mo. Karabangan nyo kay ni Rebecca ti agragsak. Nupay, jakton maimatangan. Si isa makto iti pan nakauyos ti maudi nga angas ko. Gaputan mo nga agragsak to ni Rebecca. Iti sidong mo. Dandanin saan akinabaalan ti bagik. Ti nagbiyahe dito'y Manila. Binaybayaan ko mandag iti dadakkal ko. Amapugsat ti hangas ko iti probensya. Agpada kami amang ipatpatag unay kan ka, Jeremy. Kaya't ni nga agbiag ka pa itinapaot. Kaya't ni mamang mo, mapaagasan na ka iti Amerika. Nagapsutak lao na yan, Rebecca.
Yakon kabalan pa eh. Jeremy, kaya't ko lumaban ka. Para kanya. Masyan ka kumakanyak. Matukan aglaunay. Kaya't kunti aginanapay. Saan nakatingayo yatan? Ay ayatan ka unay. Ngam, naikariya sa antang agkagasa. Nalpasan, nakapagsarita kami ginisagani. Ang asim. Saan ko mga balikas na ita? Iulok, nasakit launay. Jakon kabalan pa eh. Jeremy! Jeremy! Nurse! Doktor! Kunti matay. Jeremy! Diyos ko. Iyawat kunti kararawak ka na kayo. Sige, harap ko po na, Jeremy. Harap ko po na. Diyos ko. Kastunay na pa nagkalimtusan ni Jeremy. Malikata lang po na yan. Amang ano saan mo na maabutan na si bibiyag ni Jeremy. Kasta unay asangit ni Rebecca itay nagsarita kami iti telepono nga agrigrig at tigayom mo. Naimbaga, tasa na siya tinakasalita na. Amang nadyak na lapdan na kitiluwa. Nukas pangarigan lang. Awagan nakto. Awagan nakto. Ta sumaruno ak ije syudad. Wan, mama. Maalakit din anak ko. Ay, imay nagbakasyon ni Jeremy. Nga mabilbilang matgaya man ti aldaw ang panagbiag na. Dayawag ti kinatangkan tinakam na. Saan nang impadlaw nga danadagsa na sakit na. Idi gayam nagpakata, ang nagbakasyon ni Amerika. Napan gayam nagpaakas. Ngam, tinaningan ng dagiti doktor ti biag na. Saan mo na nakamakampay ni Jeremy sa gani? Pinanawan na tayon. Dadya gayam ang tinaunti. Napan nagsarita may ti gayam ko. Diyos, tumuyukin ka, Jeremy. Sapay ko ma. Tagi na nati kararwam, itinagkaisabiyak. Nagsam. Namanagip mo dagi tinakaragragsa ka kami tumi. Tatama tutog tirik. Nasingpat. Man nakawat ni Jeremy. Sayang ama po ka ti may sagayam. At asikin ko na, Rebecca. Naku na ni mami na. At no na sukainan daan surat iti pandag tipungan na. Sakay sa surat ti agbay ka data. Kasaritak ni mami na. Kan dagiti kakapsan na. Tuan niya ti plano dal sakpay. Nga awagak ni mama. Kalkalpas mila nga nagsarita ka ni isagani ti telepono. Awanan ni Jeremy. Saan nagaya man analasat ti sakit na? Kasta unay kanwa sangit ni Rebecca. Anak ay imatang iti panagrigrigat ni Jeremy sakbay apimbusay. Kasi man, naawanan iti napudno amang ipatpatag. Kanya, uray iti maudi nga angas ni Jeremy. Nagtalin na at tinapudno nga ayat-ayat da. Sana na matuloy ti panagluwas ko ama pa ni Manila. Yawid na kano ti bangkay ni Jeremy. Kinid daw na. Asakbay ang nagsatan adito'y probinsya amay tabon. Maudin ton arabi ni Jeremy. Kasadyak palang mamati amay san abangkay. Tinasingad agayam ko. At agay magpatinggan ti amin akin naragsak. Oh, gayam. Diyak pa'y nabasa ti surat ni Jeremy kanyak. Magpray ka. Dati bulsak. Dear, isa ka ni. Malaksid kini Rebecca. Ganti pamilya.
Sikat ti kapatkan at tao iti biyag ko. Isa gani. Awan pang isukatak iti nasingad a panagayam ta. Uray kumakayat ko anapapaot pa iti panaglangan ta. Nalabit, dahil iti tinaikari agasat ko. Umis-isa magtunggal malagip ko iti panakadlaw ko. Iti panagustong kini Rebecca. Saan ka nagbidot isa gani? Tarigagayak tiragsakyo. Jeremy. Awan ton ti masaraka kakasking ka. Agtalin na kanto di pusok kas na isang sangayan agayem. Jeremy, ay hayatan ikaw na. Saan ka to malipatan? Agtalinat ka to dito'y pusok. Makipagrik na ka. Agyaman aklaw na yung sagari. Saan nakabinaybayan kabayatan ti panagladladingit ko iti papusay ni Jeremy. Pagawit na yun. Itay pa'y anak kapano ti pamilya ni Jeremy. Kasla makadugto doon. Kaya't ko maipapasapuy-puyaan kita na. Dito yan ti mahudi. At malitag. Agyaman akmanani sa ka. Maudi. Anya ti kahit masawan. Tapno na damdara sa makad ipatak. Kaya't ko ti agawad iti lugar medyo Mindanao. Ang mga noy dito nga agtrabaho. O madayo ka. Isa gani. Nagmalin ka matapas sa titipiyag ko. Kanayo nagtuwa sila lagipkan ka. Narabihanak mo na nakisarsarita iti pamilya da di Jeremy, mama. Simangpod na ka na iti parbangon. Nagbakasyon na. Tapno ilagip dati makatawanan nga ipupusay da di gayem ko. Kitam lang agpaiso. Saan naman ano ti panaglabas ti aldaw. May sa atawan kaya man nga awan iti biyag tayo da di Jeremy. Nasdaw da. Tanadalos ka na pinturan ti tanam da. Wino pansyon na. Diyak namin pinaybayan ti tanam ti gayem ko. Uray pimusa yan ti gayem mo, isa gani. Wan, mama. Tunggal sa rungkarak ti tanam na. Kasarsaritak. Akaslakas ang sangok. Malagip ko gayam. Saan nga tang agawid ni Rebecca? Dahil tatiyak ka mo. Saan kumatin na dinamag? Manipod na pa ni Mindanao. Awanan damag ko kingkwana. May san atawan ti limabas. Nakailiw-liwag matngatan. Narigat ang malipatan ti patpatgan. Unay, mama. Kasla ka ni Mildred? Saan ko na nalaglagit ni Mildred? Namimpinsanan alinipat ko. Gapuday ta. Iti panagayat ko kay ni Rebecca. Kunak no sandak mabigbigitayan, Nana Barbara. Kumusta kayon? Ay, nasayat la tama't balasang ko. Ay, nasayat man ta nakabakasyon ka. Idi kumapay nga agbakasyonak. Masaksakit na kiti dadapkal ko. At masapo la makita kita. Naimbag ka pinanubusan nak ni Alfon. Kakuyog mo ka di asimbangpad? Saan, Nana? Ni isa ka ni Gayam? Nagluwas idi ka ni katlong aldaw. Amang ano nakadano na ni Jade Davao ang lugar da Rebecca. Anya? At Gayam iti Davao ni Rebecca. Danda ni makatawan na ni Jay. Manipod pimusay day di Jeremy. Nagawid iti lugar dagiti dadakkel na. Kasta Gaya. O sige pa'y balasang ko. Panawan ka pa'y. Kamaudyanan na. Nagkita damatlangan, Rebecca. At dapi mintas ka. Isa gani. Diyak naman dito eh. Sabay la kumata na kailiwliwag kan. Tapno ulitak nga peksa ti panagat ko king ka. Ken, makait kadang kamatan. Saan mo gaya manalipatan ti karin kini Jeremy? Saan lang agapoy ti karik king kuana, ti kadak. Iti payagayan na kayo. Rimusingin da ito'y apanagayat ko king ka.
Agapay lang daytoy a paintings. Taptapukan pa higit din. Ay, dandanin agsubli ni Mildred ija Hawaii. Awan ba't lang ni Sagani? Anya nga tatip binarag ti panagpasyar na ka ni Rebecca. Mailiwak matan a makakita ka ni Rebecca. Nasingpat kan manakman a babae. Talaga siya ti pagpayan daytoy a paintings mo niya. Noon lakom ko madaytoy, nanginalakit di ti bayad na. Napatpati ka kanya, Rebecca. Malagip ko iti damok ang nakita ka, Isagani. Nagtibayo ah. Gayam, nagrosing nga dagos ti panagayat ko kan ka. Nalimad na gineta. Iti laksid nga agpada, nga dakay na ita. Malaglagip ko lata ni Jeremy. Saan ako niyang sangit? Agyaman akit niya. Tagapukan ko na. Kaya sidigakan ka. Naragsakak ka dagiti apanakuykuyog ta. Numabalin, santa kuman apagbayagan. Agkasat na kuman. Isagani. Oh, unak manusar kang agsangit. Pagkasangit ak gapoy tiragsak ko. Gapo ta dimitan ka itibiyag ko, Isagani. Ay ayatan ka launay. Sikati ka ipapanandag iti tagtakainap ko. Ay ayatin ka. Analablabas pa hingam tibagi. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.